ブリーチブレイブソウルズブレイブソウルズメイン挽回生放送挽回ライブクリスマス2023スペシャルクリストマス大感謝祭スペシャル2023 Hello, this is Oliver and I'll be interpreting for this live stream なんで灯入れましたまあそういう風に覚えますよ小ボケで、小ボケで、はい、あのスペルを覚える時にそうねチリストマスって覚えますからねなるほど、ね、覚え方のね They said Christmas in a strange way So our presenter is asking the guests why they said it in such a strange way ということでこの番組は全世界で8000万ダウンロード So this is the Christmas special live stream for the latest news of Bleach Brave Souls A 3D action game available on smartphones, PC and PS4That has been downloaded over 80 million times across the world. クリスマススペシャル生放送番組でございます。すいません。はい、こんな私でございますが、MC を務めさせていただきますアメリカザリガニ。So this is Mr. Hirai from America Zarigani, and he will be presenting today's live stream. うざい。ザリ。ザリ。ザリ。はい、ということで、アシスタントの関根ちゃんは今日もお休みです。So today, Ms. Sekine won't be joining us. She's taking today off. 盛り上げてくれる皆様です。まずは、Today's guests メリークリスマス黒崎中学の森田正和です。今夜もよろしくお願いします。Mr. Narita, who plays Ichigo Kurosaki. 今回は。そして、はい、井上織姫役の松岡由紀です。Ms. Matsuoka, who plays 織姫井上。She wishes everyone a Merry Christmas. そして、はい、森田サンタからチョコレートをもらいました。口木白夜役の沖江龍太郎です。お願いします。This is Mr. Kiyayu, who plays 白夜口木。もらいました。さあ、さらにこの方、緊急参戦していただいたいと思います。はい、皆さんメリークリスマスでございます。石田龍役の杉山紀明です。Finally, よろしくお願いします。Mr. 杉山、who plays 龍石田。And he joined us last minute. 大詰めでございます。はい、あ、森田さん、今年一年どうでしたか。まあ今年はもう。So he's asking Mr. Morita how 2023 was. ペッパーミルス。ずっとペッパーミルス。長いね。ずっとペッパーミルスですよ。ずっとペッパーミル。一年間ずっとペッパーミル。He's saying that for the entire year he's been using a pepper mill. ずっと気になってたの？ペッパーミルの方が。WBC をずっとそこから始まって。WBC。WBC が。はい、もうずっとだからもうずっと僕ペッパーミルずっとやってます。ずっとペッパー。So I guess he likes his food peppery. ってますけどもそれぐらい。もうあれあそこから今年は始まりましたね。ああそうですか、うん。他の皆さんもペッパーミルですか？He's asking if everyone else has also been using a pepper mill。こんなに長く引っ張るペッパーミルを。他皆さんはどうですか？1年かけて。他。他。いろいろ。いろいろあったでしょ。いろいろありました。ね。ね。ほら。うん、ほら。おいちょっと待ってくださいよこれ仕事しかしてないメンバーちゃんか。あかんであかんで私生活も楽しんでよじゃあ俺一人だけじゃんじゃあ WBC 楽しんでたってそれもなんか絞り出したみたいになってるから違う絞り出したあいやこうねヌートバーねSo I think he's saying that he made the most out of 2023. そんな皆様ね過ごしておられますが、本日はですねクリスマスイブということで豪華なプレゼントも用意しておりますので楽しみに。So we have presents and campaigns. So we hope you look forward to them. クリスマスプレゼントこちらのキャンペーンをご用意しました。So we have this campaign. まずはこちら。ブレソル公式 X をフォローして Follow the official Brave Souls X account and repost the live stream post. 5 people will be randomly selected to win an autographed Brave Souls original desk mat. オリジナルプレイマットをプレゼントいたします。はい、どんなもんかな。And this is what it looks like. はい、ということでこちらプレゼントになりますが、まだですよ。いきますよ。実物はこちらです。And the real thing looks like this. 結構大きいね。そうですね。The same that is quite big. ニコルソンじゃねえよ。やばいやばいやばい。ニコルソンさん。ジャックニコルソンさん。敵な人はついてきません。これみんなのあのサインが入ってますんでね。So as you can see, everyone's autographs are already on the desk mat. 杉山でございます。そして上に行くと、織姫の役者が岡由紀です。はい、こうなっております。プレゼントです。本当に大きいんですよね。でかいですね。So, Mr. Morita is commenting on the size of this desk mat. よろしくお願いします。はい、こちら12月31日までにリツイートしてください。So you can participate in this campaign until the end of this month. 続いていきましょう。こちら。はい。
Next, we have the hashtag campaign. So post your comments on X about the live stream with hashtag Bankai Live. If your comment gets picked to be read out, you will get a Bleach Brave Souls original magnet set. And the magnets look like this. They're asking our viewers to look at the magnets and not at Miss Narita's face. グローバルの皆さん分かりますか？うざいという言葉がございます。説明せんで。The presenter is saying that there's a word in Japanese that says うざい、はい、and he's asking everyone if you know what it means. It means annoying, and that's what he was using to describe Mr. Marita. Also, we have a trending campaign as usual. So if the hashtag we just introduced trends, everyone will get a summons ticket, a 5-star summons ticket.入れば、うん、もうあのプレゼントの対象となりますんで、うん、よろしくお願いします。実際もあるからね、大変、はい、すごい、はい、いろんな言語がいりますね、はいはい、そうなんですよ、いろんな言語が入ってる中、はい、本日不具合により、うん、Facebook の配信ができなくなってしまいました、うん、So due to an error, unfortunately we won't be able to do the live stream on Facebook, so apologies for that、はいはい、まだまだございます、うん、さらに本日はもう一つ、うん、今年1年の感謝を込めて霊曲が当たるブレソル宝くじ2023を開催いたします。 And we also have the Brave Souls Lottery upcoming。 ブレソルプレイヤー ID がございます。はいはいはい、はい、ID みんな持ってますね、うん、はい、これ宝くじ用の番号となりますので、ゲームに So your player ID will be your lottery number, so make sure to log into the game to check what your player number is。 霊玉が3000個当たります。 If you win the first prize, you could win 3000 spirit orbs。 いかがでしょうか、当ててください。やった、いやこれすごいですね。ということは ID がみんな持ってるようで、みんなにもチャンスがありますよということですね。そういうことです。 So since everyone has a player ID, everyone has equal chance。 So Mr. Marita is asking everyone to make sure they check their player ID。 There will actually be two winning numbers。 生放送中に宝くじの当選番号2回発表いたします。 So we will be announcing each number separately throughout the live stream。 また番組で初めて知ったという方のために、 Since there are people who might not have known about this Brave Souls Lottery, we've extended the entry period until 8:30 PM today, and this is Japan time, so be sure to participate. All you have to do is log into the game. Even if you don't win today, we will still be giving all players 20 spirit orbs as a thank you. いやすごいじゃん。お願いします。じゃ今日から始める人はもう20個確定ということですね。そういうことですね。So, はい、ぜひぜひ、from the get-go, you are assured 20 spirit orbs just for participating. もっと待ってください。もっとくれ。もう早いです。本当。えぐいというのもあったし、もっと。The comments are saying, please give us more spirit orbs. But they're saying that they're asking for too much too soon and to wait a little bit. So here's the lineup for today.楽しみですね。はい、楽しみでございます。はい、はい、本日も盛りだくさんの内容となっておりますので、最後までお楽しみください。So please watch until the end. はい、それでは早速こちらのコーナーから参りましょう。森田さん、お願いします。ブレスニュースです。ブレスソーズニュース。落ち着いてきた。Say that he said it very calmly. 急にこれからですよ。大変でございます。今日そのうちボンジュールが始まるんですからね。あ、今日その方いないよ。The person who normally says bonjour during the live stream is not here today. So he's saying that he misses the bonjour. じゃあまずはですね、まもなく登場します。So let's have a look at the new characters coming your way. VTR ご覧ください。どうぞ。年末年始に新たなる千年決戦編キャラが登場。千年特別千年決戦編プライズガチャ開戦。最初のキャラは俺が必ず何とかする。
邪魔はさせねえ。待たせたな。決意はずれずさ。続いてのキャラクターはこれだ。世界のすべては私が奪い去るためにあるのだ。思い知るがいい。ザンクト・アルター。終わりだ。さらに現世の仲間からもこのキャラがいよいよ登場。安心して、私たちがついてるから。今助けるね。視点更新。私は拒絶する。大丈夫。年末年始は千年決戦編のガチャでブレスルの世界を駆け巡れ。ブリーチブレイブソウルズ。いいないいな。素敵だな。まあ、そうでしょ。いいないいな。素敵ですよね。素敵だ。いいないいな。いいでしょう。いいでしょう。どうしました。かっこいいね。かっこいいでしょ。かっこいいね。Mr. Kia is saying that they look very cool. I think he's annoyed that none of the characters or the character that he plays. 二択の方の方がちょっとスネ気味。そんなことないですよ。そんなことないですよ。ここ二択だった。一択二択。二択二択。なるほど。So he's saying they're like split into two different groups. One group who's had characters newly added into the game, and two people who don't have new characters. いない。交互では普通来るんですけどね。いない。これは今日のキャスティングにミスがありましたね。あら。Mr. Morita saying that there must have been a mistake in the casting for today's live stream. So we just showed you the Thousand Year Blood War 2024 version of Ichigo Yuhabaha and Orihime. でございますよ。タイミングです。はい、じゃあ改めて質問ですね、はい、しっかりと紹介していきましょう。黒崎いちご千年決戦編2024バージョンのイラスト見てみましょう。So first, let's look at Ichigo's illustration. ついに月賀十字章で、うん、あ、素敵ですね。Saying that his 月賀十字章 looks very cool. かっこいいです。やっぱ大人になったいちごですしね、かなりボリュームが、筋肉もいい感じにこうついてるのがよく表されてるなと。そうなの？はい、そうなんだ。あの体型変わりましたよ、いちご。Like at this point, his body is much more built compared to previous arcs. 今回ついに出ましたからね。かっこいいでございましょう。はい。さあ続いていきましょう。続いて井上織姫千年決戦編2024バージョンのイラストを見てみましょう。Yuhabaha. Next up we have Yuhabaha. これが井上織姫だったら僕は困りますね。びっくりですね。困ります。Yuhabaha に困ったら。Yuhabaha。Yuhabaha。これがユーハバッハです、はい、存在感すごい。2024バージョン、ね、ごめんなさいね、はい、先に言っちゃいましたね、はい、強そう、はい、シンプルですけどね、かっこいい、かっこいいですね、迫力ある、最近なんですよね、cool. ブレゾル結構クリシー側のキャラクターが出ることが非常に多かった、はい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 、はい、そういった中でね、うん、またこの一番のドンが出てくるという、うん、いやすごいですね、いろんな思い抱えてますから、ユーハバさんこれはすごいすごいですね、はい、はい、そして続いてが、はい、井上織姫千年決戦編、2024バージョンでございます、はい、こちらです。どうよ Ms. Matsuoka is asking the other guests what do they think of her character。最近井上織姫っていうと大体こう水着だったりとか、So Ms. Morita saying that in this game, she's being like dressed up in swimwear or in other outfits. So it's a refreshing change to see her in her own clothes. Ms. Matsuoka saying that Orihime is becoming an adult. She's all grown up now.
こっからでしょう。ねえ。ねえ。ねえ。でも珍しく私服だよね。そうですね。So again, the comment in that is quite strange or at least refreshing to see her in her own clothes and not in an outfit. あなたたちが言うからですよ。すいません。嫌いじゃないでしょ、でもね。嫌いじゃないでしょ。大好物です。ありがとうございます。次に行けと。そうでしょうね。申し訳ございません。カンペがガーン出てますからね。はい。さあ、そしてですね、開発中のものでございますが、So although the following footage is still in development, but we have some videos to show you. 待たせたな。ケツが釣れるぞ。エフェクトがまたね、随分また派手になってるんですよ。Mr. Narita is commenting that the effects of the attacks have become much more vibrant and much moreover the top than they were in the past. やっぱり開発がどんどんこう技術とかいろんなねものが上がってるんで、かなり細かく細かく描くことが大事になったね。立体感とかがすごい出てきましたね。エフェクトの立体感すごいですね。もう気持ちいいですよ。はい。強い。ユハロハ。いきますよ。終わりだ。すごい強い。思い知るがいい。思い知らされた。思い知るがいい。ある意味こう新しく出てきたキャラクターはいきなりこの状態のエフェクトから出てくるから、それはね、古いわ。飛び越した。飛び越した。もう初っ端からね。出てくるからね。確かに強い。The comments on how strong he looks and how clean his visuals look, despite him being a more recent character to the series. ユハバカのファンもすごい多いんで、みんな欲しいでしょう。Mr. Murita is mentioning that there's a lot of ユハバカ fans. He commented on the visual animation of Orihime's special move, how cool and clean it looked. ちょっと守ってくれる要素もね。でもこの状態の洗面決戦編バージョンだと Orihime も相当強くなってますね。そうなんですよ。これはいいですね。みんな欲しいって思ってもらえたら嬉しい。This Matsuoka is hoping that everyone wants this Orihime. はい、素晴らしい。見応えだし。あったですね。ね。まあでも今のでまだ開発中ですからね。So the footage you've just seen is in development, still in development. So please be aware of that. ぐらいでございますよ。素敵でございましょう。こうご期待でございます。はい。ということでございますね。はい。じゃあ、ですね、新登場のキャラクターをもっと詳しくご紹介するこちらのコーナーに参りましょう。新登場キャラ試遊コーナー、やったー！ Test play segment. So we'll be showing you about these characters in a bit more detail by playing with them via our guests. 織姫なんでございますが、一足先にですね、現在開発中のものなんですが、実際にプレイしていただきましょうと。実機でプレイしていただいて、そのあたりをね確認していただければと思います。なるほど。はい。これは楽しみでございますね。じゃあまずは、we'll be using development devices to play as these new characters. プレイしていただきましょう。わかりました。はいはいはい。森田さん、これ。はい。2024バージョンの特徴はですね。はい。強攻撃3が。So Ichigo's standout feature is that his third strong attack is a new two-stage charged attack.攻撃となっている。二段攻撃。食べ。二段攻撃となっている。食べですよ。もう食べなきゃいけないな。そうなんです。食べなきゃいけない。食べってな。なるほどね。この食べ二段攻撃。He pronounced a two-stage charged attack in a interesting way, shall we say? So Mr. Murita was commenting on that, and they keep on saying two-stage charged attack.He's making fun of Mr. Hide. はっきり言って初めてだわ。ありがとうございます。やるんですね、これからね。ゲームのプレイが違うんですよ。じゃあ行きますよ。今日のディレクターは違うんですから。本当。ピリピリしてます。時間が短めだよ。本当に。そうですよ。本当。
怖いもん向こうからの。いつものディレクターと違うんですか。そう、許してくれないらしい。まあ、これが普通の攻撃なんですよ。これ、ね、はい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 、これが普通の攻撃ね。でもうちょっと食べましょうね。でこれは完全に普通ですね。これいつも普通。So he was just showing his nuts string at the moment。ね、皆さんこれ普通ね。で攻撃ボタン。ほらこれ普通ね。あこれ普通分かったかな。でここからね、はい、さらに次のとこまで行ったらためやってみますね。はい、やります。これで普通をやってためてます。今ためてます。あ、ダメでしたね。え、ためすぎて。ためすぎじゃないですか。ちょっとためすぎですね。これもう一回押すんじゃないですか。はい、I'm afraid we had some technical difficulties there, so we are going to try that again. 今ね、はい、こんなに喉って乾くんだって。Mr. Morita saying, my throat has gotten very dry all of a sudden. すいません、今の開発中なもんで。He's mentioning that the development, the footage you just saw is still in development. So please be aware of that whilst watching this footage, this gameplay. 1段目の攻撃が発動します。そうなんです。その後ボタンを長押しする。これ、今これ、はい、これが大事。So when the attack button is pressed, the first stage of the two-stage charge attack will be unleashed. And depending on how long the button is pressed for, the range and power of the second stage of the attack will change.でこれ長押しするとさっきみたいに溜めるよ、はい、でこうやって溜めます、溜めます、はい、溜めます、溜めます、ダーン、はい、これが溜め二段攻撃です。わかりますか皆さん。何キャラですか。溜め二段攻撃でございます。強いな。あ、いいでしょう、うん、でも結構これね待ち時間そんなにやっぱかからないので。確かに、もう打てる。短めだったもんね。もう溜める。これで溜めます。溜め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 、ダーン、こういう感じです。溜め溜め溜め、溜めるか溜めないかでこう攻撃方法が変わってくる。変わってきます。そう、depending on how long you charge the attack for, as mentioned, the power and range will change. So it's important to read your surroundings before using this attack. されてしまうとどうなるのかっていうところなんです。それでも攻撃は判定はキュンですよね。そうですよね。あれ誰も聞いてない。そうですよ。そうです、合ってます。そうですよね。だから途中でタメが攻撃されて止まってしまってもちゃんと攻撃判定出てくるということですね、うん、こんな風な形です。なんでレイン食べてます。これタメです、ね、はい、これで十字章が出ると、はい、だからレイン撃でどんどん行くのもいいし、うん、はい、余裕があればタメていって、ね、攻撃力を大きくして最後開こう。開こうきました、はい、うん、みんなこれ伝わってるかな。開こう。いや、こういう風に囲まれちゃって時でくれたんですよ。あ、感じました。おお、こういう感じでございます。もつも強かった、はい、ありがとうございます。あ、でもみんな十字章かっこいい、はい、ありがとうございます。いかがでしたか。はい、今のがダメ二段攻撃です。覚えてんな。どうですか。 So he's just said two stage charge attack again in a funny voice、ね、はい、いや、もうこのね、ダメ二段攻撃はうざいな。でもなんかね、We're gonna use that うざい word ダメTo describe Mr. Morita. なんか今までよりも、今までよりもアクション要素がさらにこう加わったなって感じですね。そこが非常に。So you say there's a lot more movement in the animation than in previous characters. そうなんです。ハメ二段攻撃ね。そうなんですよ。プレイの幅がね広がってきて、まあ戦略戦はまた出てくるんですけど、それプラスの通常攻撃をしてその後ために行くっていうところのこのアクション要素、うまくいくと今みたいに重症化するんで、more strategy into the game now than maybe previously. For example, you could use your nad string and then move into the strong attack 3. So you have to think more carefully about how you want to approach the enemies. これはですね、倒した敵の数に応じてダメージアップなど効果を得ることができます。So next we have Yuhabaha, who has a new feature called Enemies Defeated Bonuses, which grants him bonuses whenever he defeats a certain number of enemies. 60体撃破すると回ってきます。必殺技のダメージがアップ。 So if he defeats 60 enemies, he will receive the bonus Devastation 60%。 俺も取らないで。
じゃあ行きますよ。はい、はい、じゃあこちらね、小松にデュー。そうでございます。ぜひねこの激アツボーナスやらねえねえこちらをねしっかり狙っていただきたいと思います。お玉の開発中の実機となっておりますんでね。はい、おおおおお、うん、はい、どどどどどど60体撃破もう超えてますね。そうですね、はいはい、キャラクターの下に、はい、出てあ違うか、数字が出てます。 So you can see the counter of how many enemies are defeated at below the character model。 今沖田さん30体撃破、30体撃破、はい、あーなるほどなるほど、はい、結構60っていけちゃう、いけちゃいますね、いけちゃいますね、これは、はい、で60体撃破で必殺技ダメージがアップします。そうなんだ、ほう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 、じゃあ60が見えてきたことは1回使えばいいですね。そうでございます、今40ですね、はい、はいはい、もう この間もねどんどん上がっていってますんで、攻撃はそもそもね技の威力が果たしてこれだけ強いから、お客さんその前に終わってしまうじゃん。危ないですよ、危ないですよ、あ60超えた、60超えた、超えましたよ、ここで。So we've managed to defeat over 60 enemies now, which means that he has received the bonus devastation 60%. Yeah, わかんないから。上がりました。上がってた。あと、あもうマックスになりましたね。マックスになった。わ、すげえ。これはですね、80体撃破してるということでございます。必殺技使用回数がプラス1になります。 He has received the bonus increased special move uses plus 1. Unfortunately he wasn't able to use it. 使う前に200のお客様強いね、強いですね、使わなきゃ。うっかりなんかいつものように強いお供を連れて行ってしまった。ダメよ、使ってよ。触れただけで終わったからね。ヘビショーで見せるスペシャルムーブ。より効果的にボスも倒せるという。そういうことではないですが。そうなんですよ。なるほどね。今見たかったのは違かったんですよ、ね。じゃあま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 あやれるみんな。みんなならできると。できる。みんなならできる。そういうことです。Saying I'm sure our players will be able to do it. そういうことね。We'll be able to use him properly. そうそう。さあ、沖合さん、今回はですね、うん、終了後に反省会がある。開発陣からのいい加減にしてくれと。でもちゃんと冷え地が溜まってるのね。Mr. Kia, you will get some feedback after the live stream ends about how we should play the game. よくところで確かめていただいて。使うベース。皆さん、大丈夫だそうです。よかった、よかった。よかったですよ。じゃあ、続いて、はい、松岡さんにですね、はい、井上織姫、松岡will be playing as 織姫。こちらをプレイしていただきたいと思います。はい。はい、変な手汗がやばい。はい、手汗がやばい。She says she's very nervous。画面いきますよ。こんな感じです。はい。はい。押しておる。はい。うん。やっち、かわいい。かわいいね。来ました。行ってください。そう。一人用のクエストや共闘クエストでは、うん、バリアや衰弱技、うんうん、こちらを駆使して味方の支援を行ってくれるのが特徴でございます。はいはい、そうですね。So in solo quest and co-op, Habaria and debuff will help her teammates out. バトルにおいて発動する。And although we can't show you in this playthrough, she will be useful in brave battles because she has the new skill called Perseverance.松岡さん。Now what this perseverance skill does, it allows her stamina to stay at 1 for a few seconds if she receives a hit that will normally reduce her stamina to 0. いいですね。大丈夫。大丈夫。よし。いや。なるほどね。必殺技を今使いましたね。うん。とりあえずあれをお見せしたらもうだいぶ気が楽になった。そうバリアとかやっぱ垂直技はこう。よし、じゃあバリアをさらにバリアを出します。えいや、防御が強くなってよし、来た。あ、これがね、これどうだ、回って自分の周りに回る。あ、いいですね、いいですね。あ、ダメージ。なるほど、なるほど、うん、これがバリアです。バリアすごい、はい、攻撃を加えて、シャッ、えいや、一人スノードームみたいですよ。スノードーム。確かに。 Let's comment in on the effect of her barrier。 あ、でもこういうやっぱ防御が、おー、いいね、防御が強いのもやはり重要ですな、うん、Miss Morita is mentioning that her having defensive skills is very important as well as a support character. いいですね。今日音も連れてませんから。あ、なるほど。
どうですか、松岡さん。静かにやってますね。なんか喋ってて。She's asking everyone to speak instead of her because she's concentrating very hard and playing. 私もボスのところまで行きたい。そうすな。そうすな。そうすな。もう次かな。そろそろ来るかな。バリアのおかげで。あ、来た。あ、イチゴだ。おっと。私をです。さあ。おっと。もう一回出した。おっと。しかし向きが、ああ、いったね。ちゃんと行きましたね。後ろなので。なるほど。後ろでも行くんだね。なるほど。向き間違えたけれども。うまく、ね、ボディも出たし、はい、出ましたバリアも張ったし、うん、ありました。皆さん見ていただけたでしょうか。She hopes おすすめです。That you enjoyed her gameplay and that she was able to show you Orihime and her strong points. お安くなっていますお安くはなってないかもしれないですけど。夢グループみたいな、ね、どうですか今の感じで。大丈夫ですか。They're asking, is the gameplay that we just took okay? And the staff are saying that it was okay. Yes. そうなんですね。まあ開発中ではございましたが、So again, the gameplay that we just showed you is still in development. 千年決戦編2024バージョンはですね、12月30日16時より開始となります。These characters will be releasing in the Thousand Year Blood War Xena Summons Unveil on the 30th of December. はい、この後投稿されます運営解説動画も詳しく紹介するので、We will also be uploading the character showcase video on our YouTube channel after the live stream. So as soon as the live stream ends, make sure and be sure to check our YouTube channel to see more information about these characters. 今のあれですよ、これ始まる前にちょっと CM っぽいの見てもらったじゃないですか、回転の。その時に新年特別千年決戦編プライズガチャ回転っていう僕言わせてもらったんですよ、はい、その一番最後に回転ってつくから、はい、あこれってあれですか挽回みたいに回転って言うんですかって言ったんですよ、そしたらあのディレクターの人にあそういうのいらないですって言われたんですよ。He was wondering if in Japanese the name of these summons he should say it as he would normally say Bankai and the director told him no you don't have to say it in that way just say it normally. そうなるけども実はいらない今回はいらないですって。そうです、また別のところで使ってもらえますから、はい、すみません、そういうこぼれ話です。はい、お待ちください。次行く。はい。もう今日のディレクターなんか先急いでんだよね。It's Marita saying that Mr. Hirai is really rushing through it. ちょうど。全然押してない。Mr. Hirai was thinking that we're running late, but the director has just told him that we're right on time. みんな怒られますよ。え？関係ない、杉様まで怒られない。いや全然全然関係ないの。関係ない。どういう意味？僕実は部外者でした。He's saying that even people that don't have anything to do with this are going to get angry if we don't hurry up, including Mr. Sugiyama. But Mr. Sugiyama is part of this because, of course, he's one of our guests. So there was a bit of a discussion there. ブレソル宝くじ2023当選番号発表。Brave Souls Lottery 2023。年末ということで、ブレソルユーザーの皆さんにですね、So to express our thanks to the Brave Souls community, we are holding a Brave Souls Lottery. ユーザー ID を当選番号として使用しますので、Your lottery number is your player ID. So make sure to make a note of it. なお ID は全8桁となっておりますが、So your player ID is 8 numbers, but we will only be announcing the last 7 numbers. 2つ発表します。So if you have the last 7 numbers on your player ID, you will win first prize. Even if you don't win in this first round, you could win in the second round. Now the entry period has ended, so we hope you were able to log into the game to participate.ドドン出ます。見えるかな。すごいですね。え、これ下3桁が一致したら5等の霊玉50個。So if the last three digits of your player ID match the number that we are going to draw later on, you will get 50 spirit orb amounts, and so on and so forth. 下4桁が一致したら4等の霊玉100個。うん、下5桁が一致したら3等の霊玉300個。うん、はい、下6桁が一致したら2等の霊玉500個で
下7桁が一致した人は3000個か。3000個、一気に3000個。え、これ何、重複してもらえちゃうの？そうじゃないわけですよね、当然ながら、ね、そうですね、やっぱり上の景品が当たった人はそっちが当たります。 Please be aware that only the highest ranked reward will be awarded. For example, if the last five numbers of your player ID match, you will be awarded the prize for having matched those last five numbers only. The prize for matching the last three and four numbers, so rewards that are less than what you won, will not be added onto the overall prize. So please be aware of that. 難しいとこですから、これ。いや、素晴らしい。関根ちゃん並やな。関根ちゃん、恋しいのか。そう。They seem to be missing Miss Sekine. そうでございます。あ、いいじゃないですか、これは。はいはいはい。じゃあ早速決めていきましょうよ。うん。まあね、決めたいんですけど。はい。2択のお客様がおられません。あれ？あれ？もう帰っちゃいました？あれ？ They're wondering where the other two guests are, whether they've already come back home. あれ？クリスマスツリーの横におります、オケード。杉山です。They're pretending that they're on a news channel and are reporting from a different place. Reporter. Eh? Hi. Hi. Then. 急に元気になりましたね。いつも元気です。He's saying that he's suddenly has gotten very happy and very extrovert, shall we say? ちょっと面白いですね。特別スタジオの方にいるということで。はい。じゃあ番号の方。聞いていきますよ。いいですか、はいはい、お願いします。いいですか、はい、お願いします、はい、だからそのクリスマスツリー、はい、ございますよね。ツリーございますね、はい、So as you can see there is a Christmas tree. そのツリーに飾られました、うんうん、オーナメントの中に And there are ornaments on the tree. その中に数字が入ってます。 So there is a number inside each ornament. はい、which will correspond to the winning lottery numbers. 当選番号を決めていきたいなと思ってます。わかりました、はい、じゃあ行きますよ。はい、いいですか。じゃあ僕からね。はい、皆さんから行きましょう。じゃあ、So Mr. Okiayu is going to choose the last digit of the winning lottery number. そうですよ。They're commenting that he seems to be speaking very loudly. じゃあこの数字参ります。下一桁の数字はこちら。So the last digit of the winning number is 1. 1番。はい。下一桁の数字が1番です。はい。そして、なるほどなるほど。2つ目を引いてもいいですか。はい。いいですよ。お願いします。お願いします。よかな。お願いします。はい。And we're on to the second to last digit. よいしょ。これ切れちゃう。サンタさんを。サンタさん、サンタさんごめん。あ、強引に行きましたね。こちら、はい、はい、6番でございます。6番、下2桁の数字は6、はい、はい、ということで今6、1ということですね。さあ、いきまして、はい、次3桁目いきましょう。こっちに行こうかな。なんで、3ナンバー、これいきますよ、うん、なんか破るね。なんで破るんやろ。もうチレって言いながら破ってしまう。チレ7番7番が散っていく。The phone number is 7. 7番。ここで今下3桁まで出たということで、So if the last three numbers match with your player ID, 上から761ということで、下3桁が761の方、5等の霊玉50個。It means you have won 50 spirit orbs. ありがとうございます。さあ次、霊玉100個かけた、4等かけた。はい、じゃあ続いて。続いていきますか、はい、続きましてこちら、おそういきますか、はい、開けてみましょう。 So we're on to the fourth number. ビビビビビ、破壊しながら開けるというスタイルなんですけども、はい、こちらが1番。1番、1番、fourth number is 1。 1番、おめでとうございます。おめでとうございます。下4桁目が1ということなので、So if you have these four numbers, 下4桁が1761の方、4等霊玉100個、おめでとうございます。You will have won 100 spirit orbs. はい。じゃあ次の桁いきますよ。はい、じゃあ残り少ないですかね。じゃあこっちに行きましょう。はい。さあ、雪だるまさんを。行きますよ。さあ、この桁はどれだ。Now the fifth number is 6. 6番。おめでとうございます。おめでとうございます。下5桁目は6ということです。なので61761の方が今、So if the last five numbers of your player ID match the five numbers that we called, you will have won 300 spirit orbs. さあ次が6桁目になりますね。次の2等当たるとなんと霊玉が500個と。はい。
500すごい数ですか。それでも結構数ですよ。もう行っちゃっていいですか。行きましょうか。はい、行きましょう。どれですか。On to the next number。こっち側か。こっち。あ、そっちね。こっちで。上の方ね。開けてみます。はい。用意します。さあ、どうだろうか。開け方がもう唐揚げくんや。破っちゃいます。俺もね、ちょっと思ったんですよ。はい、発表させていただきます。はい、8番。Next number is 8。下6桁目の数字8番ということで、86167 starting from the last digit of your player ID, you will have won 500 spirit orbs。さあ残りはあと1桁と、はい、今まではね、100、300、500といきなり今度仙台に入りまして、なんと3000個。 So for the next number, if you have all 7 numbers, you will win 3000 spirit orbs。 選ぶでいいですか。そこにみんなの希望が詰まっています。希望が詰まっております。はい、 saying that everyone's hopes and dreams are in Mr. Okiyayu's hands。 普通です。And he's asking what does he think of that, and Mr. Okiyayu said I don't think much about it。 選ぶよ。もうこれだけ。じゃあこちら何番でございましょう。唐揚げくんにしか見えなくなってきた。開けてください。唐揚げくんね、何個入ってるでしょうか。唐揚げくん何個入ってるかな。はい、この番号。 The last number is 9。 9番。はい、ということでラスト下7桁目の数字は9でございます。7桁すべて言うと9861761、9861761の方、1等霊玉3000個プレゼントです。 So if you have all these 7 numbers in a row starting from the last number、then you will have won 3000 spirit orbs、and here is the winning number。 So please double check to see if these numbers match your player ID。 ID の確認お願いします。はい、ね、はい、2つ目の当選番号はですね、番組の後半。ほほ。The second lottery number will be announced later on. So even if you did not win this time around, please keep watching because you might win in the second round. ありがとうございます。さあ続いてのコーナーに行きたいところでございます。続いては必殺技を見る回でございます。Next up, we will be watching special move videos of the characters that were released from August of this year. 必殺技動画を一挙にご覧いただきます。どうぞ。倒してやるよ、俺自身の力で。うん、素晴らしい。さあという感じで、灼熱のこの刃食らおうてみよう。かっこいい。挽回に怖い。怖い。これかっこいいよね。心ゆくまで。挽回。高校権量力。はっ。構想は。あとは形にするのみ。出た。わかめだ。出た。さあ、まずは準備運動からだ。おお、二手間あるんだね。あれ。絶対太陽の下行っちゃダメな人なんだ。バンビやった。バンビ人気あんだよね。それではくらえ。さあ、その身に受けなさい。いや、まではさ、ポルシェンデヒピッシンデヒめっちゃ嬉しそうにやるんだね。どうした、見覚えがあったから。そのざまでは私に勝てるはずなどない。見せておいてやる。これが解放状態のエスパーダの放つ黒い星。うん、いつまでも人気者だね。ヤミ、We're commenting on Okiyara's popularity just then。 めんどくせえ、テメロスソニー。お、タイテンさん。まあ、ソルニード。手品の類のお遊びです。うわ、響くな。もう、なんで私が。ニニ、あ、これはハロウィンですね。バンザビッチ。あ、おお、ノエル。迷子ですか。そう、ハロウィンも終わったね。1年って早いな。もう終わるよ、この1年。You're saying that this year has gone by very fast。何やそれ。アイウルフ。
ナモリ。いい匂いがするお水が。ほん。雨は嫌いやないけど。お、久しぶり。傘さすにも。この精神そう。来てしもた。雨の景色も悪くない。かわいい。だが雨上がりは格別だな。いいですね。番傘が。見せてやるよ。やるよ。番傘シリーズも人気あるんですよね。シリーズなのね。To just mention in that the parasol versions of characters tend to be quite popular。わあ、そんなものもあるんだ。へえ。とどめを刺されるのは満開。おお、並べた。影よし。チラチラチラ。チラチラ。チラチラでね。真珠白筆一文字。クロワリのごとくに踏みつぶされて死ぬがよい。そちの肌身を覆うその衣も来た。わらわの反物で作り直しておいたぞ。これ食物を操るということは命を操るということ。この命の火からは逃げられやしないよ。なんいいよな。ようこそ。色っぽくなった瞬間がいいんです。またいい。すごく。リキュネさんが作ったご飯うまそう。何でも作れる。本当。届けもんだ。プレゼントぐちゃぐちゃやん。可愛いよ。やっち可愛いな。はい。さあ必殺技をねドドンといただきましたけども、いかがですか皆様。いやー、ね、まとめて1年の最後に見てみると、またこうね季節とかも、いいですよね。いつも楽しいよね。バリエーションあって。 Saying that it's fun to watch these special movie animations again, look back on them. ペッパー見るだけかと思ったらそうじゃない。もう忘れてたのに。そんなことないんですよ。いろんなことありましたから。ありましたね。番傘もいいねっていう話もね、今盛り上がりましたけどね。シリーズなんでしょ、番傘。そう、すごい人気あるんですって、番傘シリーズ。へー。ヤチルも可愛いっていうコメントいただいておりますよ。In the chart, the Japanese chart, they're commenting on ヤチル being very cute. はい、ということで、以上、必殺技を見る回でございました。And that's the end of this segment. さあ、ここで、はい。皆様からのポスト、こちらをご紹介したいなと思います。 So we're going to read out some of your comments. 森田さんからいきましょう。はい、こちらです、うん、まどかかすみさんからいただきました。ありがとうございます。挽回生放送がないとクリスマスや年末が来た気がしません、私にとって恒例行事です。挽回。 They're saying that without the live stream they can't fullyCelebrate at the end of year, so they're very excited that the live stream is going on. 波ゆきさんからいただきました。ありがとうございます。告知画像にも使われている2021年の3大賞の織姫ちゃん、何度見ても可愛くてニコニコしてます、はい。今日の生放送も楽しみです。良いブレソルクリスマスをお過ごしください。They're saying that the 織姫 that is in the notice for the live stream is very cute. They always smile when they see her. ドクターマッドさんです。今年もブレソルの素晴らしい1年間ありがとうございました。2024年にどんなことが起こるか楽しみにしています。 I'm looking forward to next year. ありがとうございます。はい、続きまして、ブレイズブレイジンさんからいただきました。ブリーチでクリスマスを過ごすのが素晴らしい祝い方ですね。皆さんメリークリスマス。なるほど。 This person wishes Merry Christmas to everyone and that they are glad they were able to celebrateThe end of year and Christmas with Brave Souls. So if we read out your comment, you will be winning a Brave Souls magnet set. まだまだですね、ポスター受け付けております。ハッシュタグ生放送で挽回。We are still taking posts and comments, so make sure to post with the hashtag 挽回 live on X. では続いてのコーナー行きましょう。続いてのコーナーはこちら。2023年振り返り。2023 Year in Review。はい、ここからはブレソルやアニメなど、今年を振り返るコーナーでございます。So we're going to be looking back at stories about the anime. 展開について特に印象に残っていることなど。And ask our guests about what was memorable about this year regarding Bleach. Smarita saying is that there was a lot of things. 現在動いて思いっきりもう稼働してるじゃないですか、このブリーチという。もうそうでございますよ。Because currently Bleach is ongoing. ヤマテンコ
ありましたから、ね、山天候ありましたけどね、天候りで、なんかありますか皆さん。僕ちょっとこの間、まあまあ2023年のブリーチにまつわるイベントライブじゃないの、エピソード、はい、あって、はい、この間ちょ地下鉄乗ってたんですけど、 So Mr. Morita was on the train 具体的ですね、東京に千代田線という地下鉄があるんですよ saying that there's a specific line in Tokyo. で昼過ぎてたんで、まあ普通に座れる感じだったんで、空いててね、 and it was midday so there was lots of seats to sit. 一人外国の方が、はいはい、And there was someone from abroad that stepped onto the train and he had a very big backpack. He was very tall. And even though there were seats available, he didn't sit down. So Mr. Morita was wondering where he would get off. Maybe he would get off very soon. That's why he didn't sit down.こう着てる服がなんか気になって、So he was interested in the clothes he was wearing because there was a he was wearing a T-shirt that was black, but there seemed to be a pattern that he'd seen before. 思って見てたら、ふわっと見た瞬間にそこに死神大交渉のマークが、あら、黒地に白で死神大交渉のマークが入って、プリントにしちゃって、その下に黒崎いちごって入ってて、on his T-shirt and underneath the substitute badge, the name Ichigo Kurosaki was written on it. So he was shocked when he saw that. 電車の中で。ダメだわ、千代田線乗れなくなるわ。さあって刺して。ダメでしょ。千代田線乗れなくなっちゃうから。ねえ、まさか目の前に本人がっていうね。そう、まさか千代田線で。黒崎いちごって書いてる T シャツ着てる人見ないですからね。千代田線の話。He was saying that on this particular line, there might not be a lot of people that would wear a T-shirt like that, so he was surprised to see someone wearing a T-shirt with his own character on it. 偶然ね。そういうのを見てすごいエピソードですね。感動しました。あら、いいじゃない。海外のねユーザーの方もたくさんいらっしゃるからね。そうですね。今日来たのかなって感じ。ああ、So he was thinking that this person from abroad might have just arrived in Japan. 超嬉しかったです。So he was very happy to see a fan of Bleach wearing a pattern with his character. なんでそんな特別扱いの？ この番組全部。違うからね。違うからね。違うよ。次のエピソード聞こう。もちろんです。So he's saying, let's move on to the next person. そういう時ね。そうですね。もちろんそうですよ。その時に挽回って叫んであげてください。これから。わかりました。ちょっと捕まっちゃうかもしれないですけど。いや、いいですよ。自転車に乗れなくなったっていいじゃない。いや、いや、めっちゃダメだよ。自転車あるやんか。あれ、なんで？電車乗らせてくれ。ちょっと他の方もこう、何かエピソードありますか？いや、でも、私の一番の思い出はやっぱり中入りって言ってすごい大きなパーティーができたこと。So, saying that the most memorable part of 2023 was this big party that they had for the staff that worked on Bleach. Due to COVID, they weren't able to mingle and to chat with each other in person until recently. And there were hundreds of people at this event.Around 450 people. So it was a very big party. 事前にキャストこんな人来ますっていう出欠の名簿が送られてきて。There was also a list of everyone who was attending this party. Mr. Okiayu was surprised by how many people there were. Apparently there were going to be about 500 first, but they actually cut it down to about 450. 打ち上げが印象的だった。すごいね。で、立食でみんな、はい、ご飯食べながら、So everyone was eating together. まるで同窓会みたいにわちゃわちゃ話すんですね。収録もね、バラバラだったしね、みんな。そう、金とも一人で6皿食べてて。それは知らんけど。すごかったんですよ。次から次に持ってくんですよ。はい、これ食べていいんだよって言って。And they kept on bringing more and more food to the table. 今の雰囲気似てたね。あいつめっちゃ食うでしょ。すごい食べる。As she was imitating another voice actor's voice, and Mr. Hirai was saying,that Miss Matsuoka's voice really sounded like this other person, the way that she imitated them. だってその後2時間行っても食べてたでしょ、あいつ。食べてた。
So this same person, they went to a different place after this party and they ate at this other place as well. So it's someone who likes to eat a lot. Drink in とこ行ってもオレンジジュースとウーロン茶とって3杯ぐらい取ってあ持てない当たり前だろって。This person will order like three drinks and then not be able to carry them. 便秘は悪いって言ってた。便秘は悪いね。確かに確かに。杉山君はどうですか？はい、もう本当にだから何でしょうね、イベントごとみたいのもたくさんありますし、まあジャンフェスも含めてありましたし。そういうあの、so there have been several events this year, like Jump Fest. 中入りみたいなものをやらせていただいて、多分その辺皆さんも触れるかなと思ったので、あえてその辺外して、僕的には収録の時にあの、so when he was recording, 監修してくださっているっていう話は、Kubo Sensei was there, so he was honored to be able to speak to him directly. どういう形になるかみたいなお話をちらっとちょっとお聞きして、でそれがちょっと細かい内容は言えないんですけど、so、he, あ、そんなオリジナルシーンが入るんですか？ speak with the directors about what the next core of the anime is going to be like. So being able to hear about what scenes are going to be added was very interesting to hear about in person. And Mr. Kiyayu is asking him for more information, but of course he can't give this information just yet. でも入れたか本来入れたかったんだろうなっていうシーン入って、僕そのシーンがあるよって聞いて、すげえ楽しみですって。ミキでもあったもんね。So Mr. Sugiyama is looking forward to seeing these new scenes in the anime. ぜひ楽しみにしていただきたいですね。結構すごい情報じゃないですか今の。そうですね。どこだろうってみんなね考えてる。So saying that that was pretty cool information and that they're sure that fans of Bleach will be wondering what new scenes they're going to add to the next core. パーティーね。いやでも本当今年あれですもん、はい、あの僕ロサンゼルス行かせてもらったりとかもうしたし、まあ、向こうもやっぱコロナ禍が終わって、うんうんうん、それでもう去年もすでにやってるんですけど完全に開催をされてる感じじゃなくて、うん、多少やっぱこう縮小、あ、縮小してね、はい、で今年、うん、ドーンとやったっていう、うんうん、徐々にね、もう世界からいっぱいいろんな方たちが、うんうんうん、もう今こそ行くぞみたいな感じでみんな来てて大盛り上がり、その中でもブリーチ非常に高い、興味を持っていただいて、うんうんうん、ご覧いただいたので本当に良かったなと思ってますね。So it's just very grateful for everyone who's shown an interest in Bleach. ジャンフェスね。The Rose are talking about a Jump Fest, which was very recently. そして梅ちゃんと4人で登壇したんですけど。So he went with a few other Bleach で。Voice actors from Bleach. So at Jump Fest, it was the first time that they did a Bleach stage. He hadn't been to that event for a very long time. So he got emotional when he was able to take part in it. Stage のブルーっていう方でだったんですけど。なんかそのステージの後に小野くんが。ツイッターに上げてたコメントがすごく興味深くって、その頃まだすごい新人だったから、まだ仕事始めなかったかな。専門学校からそう、自分で台本を起こしてっていうのを、そうそう聞いたことある。この間あの別の場所で小野くんに会った時にお仕事で、であのそう言ってた、あの練習をブリーチでしたくて自分で。台本を起こして練習してた、うんうんうん、専門学校に入った年からがブリーチが始まった年なんですね、うん、あ、そうなんだ、それで家で全部台本を起こしてそれで練習をしてたという、貸してあげたのにと言った、so、Mr. Ono was practicing making scripts それが今バズとして出てることね。僕あのフィンガーってやってあの彼がデビューして間もない頃に全然違う海外のアニメで、Mr. Ono and about the things that he's been up to recently。話をしてたんですよ。でブリーチがすごく好きでっていう話をされてて、でこの間ジャンフェスで一緒のステージ立って、本当にあの後ろで。いやもう本当に一緒のステージ立てるなんて夢みたいでしたみたいなこと言われて、ありがとうございます。でも僕全然何もしてないけどありがとうございますって感じで。So he's saying that people came up to him during the event, thanking him for all his work. やってるわ。やらせてもらってるんですね。はい。もうお客さんも何回チレ言ってるかわかりませんか。どこで？何のところで？チレですよね。まあ、主にツイッター上で。主にツイッター上必ず俺チレって。森田君と絡んだら必ずチレって書いてあるから。ありがとう。チレありがとうございます。ありがたい。どんなことでもチレって言うとありがとうございます。めでたい言葉になってますからね、もうチレが。そうですかね。
反則は言わないようにしますけども、ね、気をつけます、はい、感慨深いですね。でも長いもんね。長い長い。 So they're talking about they've done this job for a very long time now、ね、僕らが番組やってたからジャンプの。そうですよ。Mr. Hirai was a presenter for one of the stages at Jump Fest. そうなんですか。塩対応じゃあね、いっぱいいっぱいやね。せなあかんことがあるわけですよ。ああね、うん、まあ、めちゃくちゃボケるんですよ。その時から。でね、思い出して一回、はい、まだこっちのステージが終わってないのに、うん、次のステージがあるからって、うん、MC なのに出てっちゃったことがあって。いなくなっちゃったの？そう。So even though he was a presenter of the Bleach stage, he had to leave early because he had another stage he had to present. So Mr. Morita was shocked that Mr. Hirai left because it meant that the voice actors of Bleach had to present themselves whilst Mr. Hirai wasn't there. そうなんのがあるっていう。俺も出てよかったよ今年。あれ、うん、あブリーチステージあるんだ。へブレスルやんないの、ブリーチのステージ。じゃあ来年ね、ジャンフェスでめっちゃ言うやん。検討する、強く検討する。出ましょう。 Mr. Morita is asking the staff if Brave Souls is going to do a stage at Jump Fest next year. And the staff are saying that we'll think about it. 皆さんもすごく楽しみだと思う。ね、うん、やりましょう。全部配信すればいいじゃん。ね、配信、そこから配信しましょう。そうですね。そこからね、挽回の魔法ですね。They're saying that we should do the live stream from Jump Fest. 絶対にやる。希望です。Mr. Morita is saying, promise that we will do it. 願いをね。攻めすぎたら、ちょっと引いとこう。チレ言われるよ。チレ。あ、ほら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 。チレチレ。窓の向こうにいるスタッフもすげえ青い顔してる。そりゃそうです。あんたらそんな言うけどな、みたいな。Their face has gone blue. いろいろあるんだよ。はい、ということでね、2024年は、はい、テレビアニメ、うん、ブリーチ千年決戦編総告端の放送が控えております。はいはい。ね。ここでですね、so next year the next core of Bleach will be released. So let's have a look at the trailer that was recently released. VV お願いしていいですか。かしこまりました。はい。ブリーチ千年決戦編総国端どうぞ。この雰囲気ある感じ、ね、ゾクゾクしましたね。かっこいい。一切セリフなしだね。So he's commenting that there wasn't a single word mentioned during that trailer. ありましたね。And that there's a lot of scenes that he's really interested in. ないぞって。なんか。That he hasn't seen before. So that there may be new scenes exclusive to the anime. 何気にあと僕細かいことですけど、一番最後2024年公開って書いてあったじゃないですか。はい。あそこにキューンって音が入るんですか。何？音入ったの。はい。So at the end where it showed the release year, so next year, there was a strange sound at the end, and he was wondering if that meant anything, if that had a hidden meaning. すごい僕あなんかえ知ってるんですか。知らないですよ。Just ask Mr. Kiyayu if he knew what that sound meant and he doesn't know. さんだけが知ってる。そんなわけないじゃん。なんか何でもしそうなんだもん。Seeing that Mr. Kiyayu looks like he knows everything and anything. いやわかりますよ。謎が分かりませんけど。テレビ、アニメも、ブレソルも合わせて来年よろしくお願いいたします。So we hope you will continue to enjoy the anime and Brave Souls in the upcoming year. And that was the end of this segment.
さあ、続いていきますか。はい、はい、お、うん、続いてはこちらのコーナー、クリスマスキャラパズル。クリスマスパズル、誰だ、イヤン、イヤン、イヤン、クリスマスですからね。はい、はい、こちらね、ゲームで盛り上がっていきたいなと思うんですけども、はいはいはい、まずはルールを説明いたします。うん、これからですね、皆さんに、うん、とあるキャラクターが描かれたイラストをお見せします。はい、それを少しずつめくっていくので描かれているキャラが誰なのかを当ててください。分かったら挙手をしてください。 there will be a character on the panels. 早かった人から答えられます。 and the panels will be unveiled one by one. So try and guess which character is behind the panel. 挙手した意味がありませんから。で、正解したら1ポイントゲット。うん、はい、もし間違えた場合はですね、お手つきとなりまして、他の人が答えるまで回答権はなしになります。はい、はい、はい。他の人を挟めば OK ね。そういうことでございますね。さあ、この後もですね、対決でも獲得できるポイント合わせて、はい、最も多くポイントを貯めた人が勝者となります。あ、なるほど、はい、何回かあるんですね。そういうことでございます、はいはい、優勝者にはですね、うん、素晴らしいプレゼントをご用意しておりますんで、amongst our guests will win an amazing prize。 何がプレゼントなのかまだ言いませんよ、わかんないよ。最近あれですよね、プレゼントもこう、はい、いい時とふんっていう時と。It's Marie to say in that the presents that they get through this live stream, sometimes they're really cool and other times it's like, what is this? What is this present? あのスイッチかなんか入れると腰振りながらずっと歌を歌うサンタクロースの人形。いいでしょう、うん、陽気ですよ。いやもう一回で飽きましたもんね。本当、何回もやっちゃったんじゃないの、一人だから。あんた寂しいじゃん。 saying that one of the presents he won from the live streamHe only used it once, he said, but once Mr. Hirai asked him, are you sure you only used it once? He said that he lied, he actually used it a lot. I think it was a dancing Santa Claus or something like that. So the first panel is this. So he's guessing Con. Ah, Kiro, なんでドアップやん。そんなわけないでしょ。はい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 。はいはい、お客さん。You have a heart. Mr. Kiyu has guessed. You have a heart. 黄色いとこあったかな。黄色かっただけでしょ。で、一番くらいめくりましょうか。めくりましょう。当たり前です。めくらさせてくださいよ。本当に。唯一の仕事でございますから。順番に行きますよ。まず1番から行きますから。はい、こちらです。ダダーン。So the first clue is this. 見えない？これどう、はい、こう。あ、誰か答えて早く。あ、はい。え、松尾さん。ランギクさん。あー。あー。ブー。はい。誰だろう。あ、お客さん。夜市。おー。So his guess is 夜市。当てに行っていいですか？はい。お、行きます？森田さん。いいですか？うん。クチキルキア。Next guest is ルキア。誰だ？もう行きますよ。めくりますよ。続いて2位めくります。結構すごいな、次。2位めくりは分かるでしょう。行きますよ。こちら、ダダーン。どうなってるの？あ、クッキー。ほら、持ってる。あ、クッキー。おきあいさん、立ってるとこ申し訳ないんですが、松岡さんです。And the person who gets to answer is 松岡。小学生みたいになってますけど、あー、ごめんね。おきあいさん、それ触っちゃダメ、それ触っちゃダメ。うん、それダメ。Mr. Hirai is saying that they sounded like school students, being so excited to answer. And she answered Melio, and that's correct. まさか当たると思わなかった。あれをちゃんと判別するのが難しいよ。松岡ちゃんかな？エレルちゃんでございます。なるほど、大きくなりましたね、女性では。このね、ジンジャークッキーでね、わ、うん、かるからね、本当着火かな、反射でわかんない。なるほどね、反射でわからなかった、持っているなら、うん、で、しかも、じゃあ寝るって思ったけど、いや、あの手は大人だなと思って。あーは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 ー。でも確かにランギクさんっぽいんだよね。そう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 、ね、She wondered at first if it was Rangiku because of the hand, it looked very feminine and adult like. まだある。まだありますよ。続いていきましょう。On to the next one. じゃあ、いきますよ。はい。まずこの1番。いきなり大きいですから。
もうそれで分かんじゃねえもん。分かる人は分かる。分かんじゃねえ。いきますよ、うん、はい、ババーン。なんだよ、またそんなやつ。来てから入るんだよ。分かんないよ。They're complaining that they are showing their hands first。 何これ何持ってるか。バットか花束しよう。バットじゃないでしょ。こんなバットあります。 They're wondering if this person, this character is holding a bat。 分かんないでしょ。はいはいはい。あ、オキアさん。今度こそ夜市さん。Mr. Okiya, you guessed Yoruichi, but that's wrong。待って、私は椅子に座りなさい。座りました。あえて行こう行こう行こう。え、あえて、あえてちょっと賭けに出てる、うん、はい、はい、森田君。ひなもり。ブー。ゲストモモ。違うか。違いますよ。誰だ。はい。お、お客さんめちゃくちゃ頑張るな。言っていこう、宇野花隊長。ブー。ゲスト宇野花。全然わかんない、これだけじゃ。吉っぽい手かなと思うんだけど。もう一枚いきましょう。ダンス？はい、もう一枚めくりますよ。こちら。またどうせ手でしょ、これ。手だろ、これ。え？何これ？この手見て。なんです。この手見て。こういうこと？こういうこと？え？え？わかんない。わかんないでしょ。わかんないです。誰だとわからないと思います。男性。全然わかんないこれ。性別もわかんない。言ってない女性を言っていこう。They don't even know the gender of this character yet。男性？やっぱ女性でしょうよ。どうでしょうに。女性じゃない？この気になりますね。ですかね。気になりますね。ああ。もう一枚めくりましょうか。はい。はい。これいきます。はい。3。はいはい。いきますよ。オラー。あ、はい。あ。オキアさん、答えていいです？はい、はい、グリムジョー。正解。Any guess グリムジョー and it's correct。男性の方だったんですね。男性、こちら。そうなんだ。グリムジョーそんな感じなんだ。へえ。ああ、ちょっとクリスマスの衣装って騙される。Saying that because they're wearing Christmas outfits, it's difficult to tell which characters they are just by their outfit。男だったか。なるほど。なるほど、じゃあ続いていこうかな。やばいやばいやばい、杉山くん喋って。いや喋りたいんですけど、男性か女性かも分かんない。難しいな、これ。はいはいはい、じゃあ行きましょう。はい、まず1、1番、行きますよ。はい、また手だろこれ。手だろ、どうせ手だろ。どうせ手だろこれ、どうせ手だろ。でーん、手だよ、ほら手だ。手だねー。女性かいが結構よじろ。まずやちる。アンシーゲスト、やちる。持ってるものがっぽくないですか。正解。アンディスコレクト。すげえ、すごい、ほんと正解。やっ、これは早かった。これ早いっすよ。 Saying that she was very quick at guessing this one。 ムービーの中にいた衣装ですね、これね。なるほど、よく覚えてらっしゃる。それを見て、なんとなくはしゃいでそうだなと思って。すごいすごい、やべえな。やっと、ありがとうございます。さすがです、素晴らしい。これを作ってるスタッフは手フェチなの？わかりにくいから。なんで手から入る？Miss Marie to say that the person who made these panels must be really into hands。 やっぱりこうクローズアップして見てもらいたいという、はい、いろんな気持ちがございますから。そうですよ。あー、ということです。まだある。まだございますよ。杉様、いい加減ね。そうです、答えないですけど。手を挙げるなり何なりしていただいてね。はい、頑張ります。頑張ってくださいよ。はい、1番からいきますよ。妙に長いやつがいる。はい、こっからいきますから。はい、お願いします。イーシドーン。また分かんない。アンデスのハンズ。これはちょっと待って。この手どうですか。女の子だな。女性っぽいですよね。女性。この左下のは女の子で。皮膚だもんね、多分ね。皮膚です。え、てか足？足が見えない。いや、衣装の足じゃないですか。全部、全体を考えてましょう。全体を映してください、全体。ここに手があるってことはよ。はい。そうかもしれないじゃん。ここら辺が肩に入ってくるよね。四が顔か。そうか、順番的にもね。こっちになんか持ってる的なものか。そうですね。そうですね。なんか大長いものを持ってるみたいな。So he's saying that because of the composition and the order, that two is probably a prop that this character is holding。長い二を。長い二を。長い二を。なんだろう。行きますか。行きましょう。行きましょう。行きましょう。これで分かっちゃうんじゃないかな、これ。行きますよ。はい。おろ、よいしょ。止まって。ただはい、パース聞いてます。右手と左手の位置、ほら見て。パース聞いてますよ。全然わかんない。これもなんかこの手の、
こういうこの手の曲がり方、ね、これもなんか女性っぽい気はするんですけどね。女性っぽい気がする。どんどん言っていきますか。はいはい、沖合さんがちょっと早かった、ね。フィメイルキャラクター。じゃあランギクさん。For the guessing, ランギク。はい。But that wasn't right. 君が行きます。ヨルイチさん。Next character guess was Yoruichi. But that's also incorrect. もう一度行きましょう。お、行きますか。もう一度。もう一度。お、クチキ、ルキア再び。Next guess was Rukia. But that's also wrong. いそうな、宇野花大将。違う。誰だ。そうそうな、宇野花。あ、分かった。え、ソイホン。でも、まあ、そうなんです。めくりましょう。もう一枚。はい、もう一枚めくったらわかるでしょう。はい、難しいな。いきますよ。はい。うえい。はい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 。松川さん。私ですか。She's saying. 正解。Is it me? And it was. It's Orihime. 正解。この髪色は。ああそういうことで。ほらほらほら、これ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 、はいはい、告知に使われてたやつだ。そうだそうだそうだ。あ、そうかそうか、分かんなかった、ね、So she said that this is the picture that was used in the live stream notice in the banner for the live stream。 ありがとうございます。いや、髪の色はもう間違いないもんね。そうですね、この色は他にいないから。 She said that as soon as she saw the hair color。 見事。 She knew instantly that it was Orihime。ゆきちゃんが今単独トップ。お、すごいですよ。やばいやばいやばい。うえ、マジで。あ、すごいですね。やばいやばい。3つも当たってるの今。あ、そこやった。松岡3ポイントですよ。So Miss Matsuoka has 3 points, so she's in the lead. 3ポイントで沖合さんが1ポイント。うえ、Mr. Kei has 1 point. 森田さんと杉山さん。はい。すいません。ゼロポイントです。すいません。そうですか。分かんなくて。じゃあもう違うものを狙いに行きますね。そうですね。はい、違うもの。いや違うものじゃない。違うもの、はい。ちゃんとポイントだけね。ポイントね。はい。杉さんももうちょっとね頑張っていただいて。はい、頑張ります。お願いしますよ。零ポイントのまま帰るわけにはいきません。この問題終わりなのか。あ、終わり。終わりなんだ。まだまだ勝負ございますんでね。はいはいはい。次で。あの、また頑張ってください。So there's another game where they will be able to win more points。今登場したキャラクターですではね、あの、ちょっと待ってください。何ですか？キャラクターはね、あの、現在開催中の。So the characters we just showed you are actually available in the current Christmas summons. ぜひ手に入れてみてください。 So we hope you try and get them. 以上、クリスマスキャラパズルのコーナーでございました。 That's the end of the Christmas puzzle. 難しいな。そうですね、ちょっと分かりにくく難しい、はい、難しい、うん、じゃあ続いてのコーナーはこちらです。京都タイムアタック。 Next it's the court challenge。はい、ここからはですね、はい、ユーザーの皆さんと一緒にブレソールをプレイしていきたいと思います。はい、はい、今回の京都タイムアタックについてご説明させていただきます。はい、国内サーバー、海外サーバー、アジアサーバーで、So guests will play a court quest on the respective servers。 そして今回は2つのルールがございます。はい、キャストの皆さんにはそれぞれ目標クリアタイムが書かれたカードを引いていただいて、一人でも目標タイムをクリアできたら、If two or more guests clear their respective court quests in under the time written on each card, all players will be awarded with 50 spirit orbs and 10 4/5 star accessory tickets. アクセサリーガチャチケット10枚、こちらをプレゼントします。ということなんですね。うん、はい。短ければいい。短ければいいです。はい。なるほど。このクリ目標クリアタイムが書かれたカードを引くっていうところが、はい、ちょっといつもと違うんです、ね。そうですね。さらにですね、はい、各自のクリアタイムに応じてポイントがつきます。So depending on how fast our guests finish, they will get different points. The fastest will get 4 points. The second fastest will get 3 points. Third fastest will get 2 points. And the last person will get 1 point. もらえはしますけど、やっぱりこう差がぐーんとねついちゃいますんでね。わかりました。ここで頑張っていただければ。まあそうですね。素敵なプレゼントも手に入れることができますから。はい。またポイントの他にも追加報酬かかっております。はい、頑張っていただければと思います。はい、過酷ですな今回。はい、うん、さあ4人に今回挑戦していただくんですが、そちらのクエストはですね、So the quest that will be played today 10レッジとなっております。Is the enriched droplet zone。まず最初に杉山さん。はい。
We started with Mr. Sugiyama on the Japanese server. Then will be Mr. Okiayu on the global server. Then Miss Matsuoka will be on the Asia server. And Mr. Morita will be on the Japanese server. So if you want to play with our guests, make sure you get your character ready. If one person loses connection during the game, we will carry on. However, if two or more players lose the connection, we will stop the game and retry it. 杉山さんにいただきましょうかね。日本サーバーでプレイしていただきましょう。属性は速でございます。And the attribute is the speed attribute. こちらにね、ルームナンバー出てますけどね、はい、少々今ルームナンバーをナンバーをね、森田さんね、そう、Mr. Narita is just writing down the room number。 前もこんなことがあったんだ、はい、その間に杉さんは2位はこちらの目標、はい、あ、はい、カードですね、リアタイムが書かれたカードで、依頼さんが手に持ってますけども、じゃあ真ん中のカードお願いします。お、真ん中いきます。はい、わかりました。真ん中これでこちら1分15秒。 So they will have to clear the quest in under 1 minute and 15 seconds. いけると思います。はい、はい、うん、頑張ってください。はい、じゃあルーム番号は森田さん、はい、それではルーム番号を発表いたします。 So here is the room number 69487 and a secret number。 おすごい、なんか書いてある。はい、ジンジャークッキーと、And he's written, he's drawn a ginger cookie, 星書いてくれたのね、 gingerbread man and a heart。 最後のナンバーは手作りの皆さん入ってきてください。そうでしょうかね、入れるかな。クキアの画力69487。すごい、あ、違う、この番号じゃない。 And it's not this number apparently。 ほんまや、違うよ、今のは嘘です。 So it was a lie。 なんだそれ、みんな騙されたかな、じゃない。森田さん、もうポイント奪いますよ。僕のせいじゃありません。今何ポイント、森田さん。全然ポイントゼロ。あ、ゼロ、あ、こうか、あ、じゃあ一緒だわ。こっちこっち、あ、そうですか、わかりました。今のは超ミスです。今のは嘘だそうです。申し訳ないです。嘘だそうです。はい、それではですね、こちら、はい、本当の番号。 So the real number is… 遅いと思ったわ。本当の番号はこちら04041 and a secret number。 ほんとに04041ほにゃららでございます。大変失礼いたしました。こちらが本当の番号です。本当の、本当の、僕のせいじゃないです。Saying that it's not his fault。 画面に映ってるのを映しただけです。来られましたよ、別のやつ映してたね。もう一方、もう一方ですよ。お、いらっしゃいました。よかった、よかった、よかった。 So we have a full room。 こんなことあるんですね。こんなことあるんですね。フェイク入れ込まれるっていうね。あの画面は何だったんだって話ですよ。真剣に描いてたのに。ね、あんなにしゃがみ込んでね。今までだってこの画面に必ずそれ描いてあったじゃないですか。描いてた、描いてた。どうも、一生懸命写しに行ったわけですよ。OK ですよ。大丈夫ですか。OK ですか。はい。He's explaining why he wrote the number wrong。 新しいディレクターのやり口ですか。やり口。ね、森田いい加減しろよと。今日差し入れ入れたの。He said, Mr. Morita said, why are you treating me like this? Even though I brought gifts for everyone. He brought some snacks for the crew. Mr. Hirai is saying, Mr. Morita is a very nice guy. 笑いましたね。びっくりしました。ね、お進んで一歩下がる。あ、ごめんなさい。でも、決まっても、はい、はい、はい。いつでも、はい、言っていただければ。はい、はい。はい。じゃあ、よろしいですか。もちろんでございます、はい、それではすいません、皆さんお待たせしました、よろしくお願いいたします。お願いします。いってらっしゃい、はい、1分15秒でございます、はい、大丈夫です、きっと皆さんがめっちゃ強いと思うので、ついていきます、さあさあさあ、もう行きましょう、行きましょう、さっさと、はい、早い。スイちゃんは国内サーバーでしたね。日本サーバー、 So this is the Japanese server。 はい、はいはい、うわー、もうすごい、なにこれ、やることない、やばいな。メリエルの隊長と、あと誰だ、今杉山くんただ廊下を通っただけみたいな。早い。 You're saying that Mr. Sugiyama, all he did was walk down the street、はい、walk down the corridor。
He isn't able to attack anyone because everyone's so fast. 置いてかれとる、みんな強いね。めちゃくちゃ強い。時間がね、結構短めだから、タイトだから、皆さん先を急ぐ。どんどんあっという間に行かなきゃ。それでも早い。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 みみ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 。うち見てる守り。杉山くん。杉山くん。そしてすぐラスボス杉山くん。すぐもうバカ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 。挽回って早く言うとバカに聞こえるのね。挽回挽回待ってください。挽回ああいいな。宇野花隊長。宇野花隊長のちょっとこれを見たい。水無月。ここはね時間関係ないですからね。うん。あいだ。お当たった。当たった当たった。間に合ったようだって言ってるよ。あよかった。本当なの？やばいやばい。ああいた。どうでしょうだろう。ありがとうございます。どうでしょうか。これはどうなんじゃないですか。行ったとしたら。ハートが待ってる。杉山くん普通に歩いてただけになりましたよ。杉山、杉山、all he did was walk during that quest。はい、もう一回ジャンプ、はい。お、お、50秒。They managed to do it in 57 seconds, so his mission has been completed. 本当に皆さんのおかげです。素晴らしい。Thanks everyone who joined his party.Since it was thanks to them that he was able to clear so fast. 早い早い早かったでございます。はい、じゃあ続いて海外サーバーで沖合さん、はい、沖合さん頑張っていただきましょう。 And on to Mr. 沖合 you in the global server。 今回はもう番号間違いはないね。 Mr. Maritz is saying that he's making sure that no, that this number is the correct one。 やばい、ちょっとそれも今日会議だもん。そしたら僕カード選んじゃおうかな。じゃああ、そうですね、そうですね、ごめんなさい、ちょっと回転の見届けたら私もなぞってるなと思って。平井さんの一番右。あ、平井さんに比べて一番右。一番右、その右、これです。右って、そうです、うん、はい、さっきやったやつ入れていいんだよね。バーン、1分15秒And again, it's 1 minute 15 seconds 早めのやつだ。平井さん、頑張ってください。はい、頑張ります。はい、はい、じゃあ番号。はい、それでは番号いきます。番号はこちらです。ドン。And this is the number 90719 and a secret number. 90719ホニャララ。海外サーバーですね。90719。何で？わわわわ。来ました。And we have a full room. おお、へえ。頭から若ささきべがいい。え、これ角。稲森とね。結果と問題。あ、田中。お、あら、ゆか。お、お、いいメンバー。あ、いいメンバーですね。うん。楽しませ。変える。おお。以前に。じゃあ準備完了しますので行きますよ。うん。それでは。レッツゴー。一分十五秒でございます。はい。頑張らねば。頑張ってください。結構結構ですよね。うん。なかなか。さっきはでもすごかったね、1分切ったもんね。そうですね、もう皆さんもすごい勢いで。そうなんです。 Saying that the previous quest Mr. Sugiyama was able to clear it very fast。 早いですね。おお、はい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 、もう皆さんしっかり引っ張っていっていただいて。あれ、またいるの？います、います。ああ、こういうの、はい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 、わお、早いぞ早いぞ、はい、早い早い。あれ誰？舐められては困るな。波動の吸収。黒執事。黒執事。あ、出た。黒執事。どこだ？どこだ？なあ。おお、つけてます。まとまってますな。うんうん。あ、まだ？投げるの？お客さんがこう引っ張ってある。来た。来た。よりきゅう。いやー、すごいムービー出るね。よし、お、俺が。いいな。まだ。はいはい。はい、来た。あ、お、ボス。ボス、ボス君。ボス君。挽回。よし。はいはい。ムービー飛ばしましたね。飛ばしたー。They're complaining that he skipped his special move animation and didn't let it run.飛ばしたかっこいいシーンが素晴らしい。 They completed the quest in 54 seconds。 はい、50秒。おいおいおい、早い早い。
自分の組み出した。失礼。早っ。早かった。よかった。本当にこの番組ではムービーを見せることがルールの一つになっている。ごめんごめん。バンカバンカ。知ることなく、まさかの飛ばしました。He's saying that even though he should be used to showing the special move animation because he's done it so many times, he's broken one of the rules of the live stream by skipping the special move animation. いや、そういうことじゃないですよ。やりますから。So, Miss Matsuoka said that two people have cleared their missions. So, that should be enough, right? But Mr. Hirai is saying that we should let the other two play as well. これ選んでね、松岡さんいただきたいと思います。アジアサーバーで頑張っていただきますからね。なんか気になることがあったら言ってくださいよ。育成画面に行きましたね。今から育成してもいい。最強戦ですね。She's gone onto the wrong screen by the sounds of it. あ、これ違うな。これ違う。はい。ちょっとね、ちょっと違う画面が。ずっとあったからね。はい。そう。違う画面が映る。違う画面がね、もう。はいはい。ああ。はい、あ、ありがとうございます。違う筐体であったということですね。そうですね。はい、マシンが違う。またまたあの、そう、大丈夫、そうです、それですね。はい、それですね。松岡さんはちゃん連れています。アジアサーバーでございます。はい、参加していいですか？まだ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 、はい、まだですよ。まだですよ。まだですよ。松岡さん、まだ松岡番号ちょっと手を置いてください。カードカードやるね。カード。松岡さん、忘れた忘れた。はい。松岡サーバー。はい。落ち着いて。どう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 。どれか選びなさい。では、左の隣。隣。それ。はい、これですね。はい。で。And the time she needs to complete it in is 1 minute and 10 seconds. はい。なるほど。はい。それではですね、ルーム番号を発表しますね。And the room number for the Asia server is。今ね、ゆきちゃんね、一人で行きそうなんですよ。今。1分10秒です。もう行きます。みんなでやる。まだまだまだ。行きます。ルーム番号はこちら。96796 and a secret number 96796おにゃららでございます。アジアの皆さん、ゆきちゃんを助けてあげて。アジアの皆さん、合ってるけどさ、助けてあげて。She's asking for the Asia server's support。 なかなか入ってきませんけど、10秒なんで、ぜひね、松岡さんもしっかり参加していただいて。 If you're part of the Asia server, be sure to join。 まだ来ないですか？これはね、読んだよ。これまたまた何か間違えてる？いや、今伝わったぐらいじゃないですか。ラグがあるんじゃないですか。そうです。あ、そっかそっかそっか。アジアの皆さん。アジアの皆さんですからね。うん。聞こえてますか？聞こえてますか？うん。ここにいますよ。ここにいますよ。応援、ありがとう。このままだとね、松岡さん一人で行くことになります。So if no one joins, Miss Matsuoka might have to do the quest on her own.みんながいないと無理だよ。ちょっとね、一回ね、ツリー、そうです、これはツリーとプレゼントですね。もしかして So Mr. Narita drew a Christmas tree and a present。 病気の木じゃない。あ、これね、歯がね。そう、病気ではない。うどん棒とかね。そう、ちゃんとね、飾りがついてる。星はなし。これは、こっちはプレゼントですね。プレゼントね。再度、作り直しました。作り直した。あ、番号違ってた。番号も変わる。番号違ってた。嘘です。森田さん、俺じゃないよ。なんで全部俺に言ってんだよ。 He's asking if the number was wrong again。 すごいバタバタしてたから今。バタバタすれば全部俺のせいか。だって今までそうだったじゃん。 Saying that the member of staff was running around。 So he blamed Mr. Narita for it。 そうだな。 Mr. Narita is saying, well, it's my fault if other people are running around。 番号が変わったの。番号変わった。書き直して。 So the number has changed。 はい、はい、じゃあそれではですね、番号はこちらです。 The number is 95197 and a secret number 95197。 これが本当の番号です。 And this is the real number。 95197、 ほにゃらら9です。ごめんね。さあ、入れてください。95197 9です。9です。あ、来た。And we finally have a full room。 来た。ちょっとみんなで頑張ってもらいたいです。1分10秒なので。そう、1分10秒。はい。あ、でもメンツはすごいね、またこれ。入ってもいいくなったら言ってください。もう OK ですよ。入ってもいいですか？全員来ました。準備完了してます。右下ですね。はい、右下を。行きますよ。はい。はい。行ってらっしゃい。
さあどうなることやら。ついていけるかな。アジアの皆さん。アジアの皆さん元気ですか。松岡さんを頼む。頼む。頼む。アジア大困惑だって。大困惑。やばい。回線が滞っています。あ、行きました、はい、頑張れ。よし、もう倒されてる。もうすでに倒されてる。早い早い、進めばいいよ。早めに行く。あ、もう井上織姫の散歩になってますからね、今ね。やばいやばい、やばい、戦いたい。みんながやってくれるから進めばいい。おいしょ、当たってますね。早い早い早い、これは早いぞ。 They're saying that this player is very fast。 早っ、おっと、すごいスピードで散歩で引きずり回されてるような感じ。これは早いな。僕のことを。ごめん、飛ばした。僕のことを。いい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 、エクストラステージ。エクストラステージだ。自分のだけ見とこうっていう。見とこう。ご紹介しないと。かわいいですね。他の人のを飛ばして。あれ、おー、おお、あ、どこだ。あ、橋を渡って向こうに。はいはい。行ってくれ。あ、こいつか。よいしょよいしょ、いけいけいけ、よしよし、上です、上に。うわー、終わった終わった終わった。みんながやってくれた。They're saying that it was done in a moment and an instant. She's grateful for the players that helped her. これは見えない。57。お、クリアタイムが57秒。早い。やった。ありがとうございます。よかったです。ついただけで終わってしまいました。So she was able to clear her mission as well. クリアでございますからね。よかった。みんなもうクリアしてますね。完璧じゃないですか。素晴らしい。はい、じゃあ僕、はい、続いて森田さんですね。僕は日本サーバーでしたね。はい、クリアタイムをね、はい、僕だから選んでいただきたいよ。はい、行きますよ。長いのがいいんですけど、どれですか。長いの。He's asking which one is the best time, which is the longest time。そうですね、一番長いのが。長くて。それ行きます。1分近いのとかあるのかな。行きます。はい。いいですか。いいですよ。僕選んだのはこちら。やったー。 1 minute 30 seconds。 余裕でしょ。これは余裕です。これは余裕あります。そして気になるルーム番号こちらです。 And the room number is 496503。 もう書いてしまった。入力の早いってか。ここに本当はコーヒーにしようって。あ、全部書いちゃった。 He was going to write a question mark, but then he realized he'd already written the entire number, so he crossed it out. And we already have a full room. それではみんな準備完了。本当ですね。もうちょっとかな。今準備中が。あ、いいです。ダブルイチゴだ。すごいすごいね、すごいね、うん、いいね。さあ準備完了、準備中。お、準備完了。じゃあみんな行きますよ。はい、討伐に出る。出る。行ってらっしゃい。すごいメンバー。濃い濃いな。よし、次ですね。濃いメンバーだな、うん、いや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 、1分30秒ありますからね。余裕ですよ。あ、もう行こうぜ。行き急ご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 うぜ。早っ。行き急ごうぜ。行き急ごうぜ。おお、すげえ当たってんな。落ちて行くがいい。いいね。惑い。おお。乱れて。アミさん元気か。あれ？これ今まで共闘で出たっけ今のアイゼン。He's wondering if that Aizen has appeared before in co-op.なんか結構見てないバージョンとかあるんですよね。うん、says that there's quite a few versions of characters that he hasn't seen before. いやー、かっこいいのね。Saying it looks so cool. かっこいいですね。こ
これ本当早く十字章も見たいな。削られてますね。京都で使いたいな。もう少しでございます。Soon he wants to use his new character in co-op very soon。さあ、バズバズ。おっと、マジか。いけるか。まさかの。頑張り。一応出しとかないとね。俺自身の力で。かっこいいですね。はい、みんな後片付け。ありがとうございます、うん、素晴らしいコメント素晴らしい。さあ、でどなた。ありがとう。懺悔さてさて。やばいな。早いな。51秒かな。 He managed to clear it in 51 seconds, which was the fastest clear time so far. 素晴らしい。素晴らしい。すごい早い。今日みんな早いっすね。今日みんなすごかった。秒ですね。全体的に国内も海外もアジアも、ね、早かったね。早いですね。ありがとうございます。テンポ感がすごかったですね、はい、しかも2人以上目標タイムクリアしちゃってますんで、はい、というか全員クリアでございます、はい、So everyone cleared their time mission、So everyone will get in 50 spirit orbs and 10 4/5 accessory ticketsfour/5 star accessory ticket。 素晴らしいですね。クリアタイム皆さんね、かなりいってますんで、どういったポイントになってるかと。はい。So we're going to see how many points each of our guests has。 合ってますか。え、おっと。順位。はい。1位が森田さん。はい、私。2位がオキアイさん。So the fastest was Mr. Morita, then it was Mr. Okiayu, then it was Ms. Matsuoka, and finally it was Mr. Sugiyama。 同じ。いや、まだちょっとわからないと。ポイントはちょっとわからないと、はい、計算中。多分ざっくりこれぐらいじゃねえかと。いうようなカンペが出ておりました。どれぐらい何をすれば逆転できるかわからない。今のところざっくりこれぐらい。はい、わかりました。安心してください皆さん、はい、これざっくりなんで。ざっくり。違う可能性ももちろんあります。そうです。はい、あ、だってね、出てくるだってゲーム自体の画面が違ったりしますからね。そういうことです。今日の現場は。そういうことでございますから。はい。ということで、はい、楽しんでいただきました。以上。はい。大丈夫ですか。以上、京都タイムアタックでした。 That's the end of this segment. さあ、続いてのコーナーはこちら。ブレソルめくり。ブレソルカーゲーム。ブレソルめくりって何なんでしょうか。はい、ルールを説明します。はい、以前行った坊主めくりのブレソル版。So、cards that represent a squire, a monk, or a princess will be picked from the pile one by one. 姫の3種類のキャラ絵で形成された山札から順番に1枚ずつ札を引いていきます。はい、殿を引いたら自分の手札にします。If a squire is pulled, that person will keep the cards.If a monk is pulled, all the cards held by that person must be set aside. If a princess is pulled, all the cards that were set aside will be given to the guest who pulled the cards.
最後に手札の枚数分The guest with the most cards in the hand by the end of the game will get 8 points、はい、なのでまだまだ逆転のチャンスありと、はい、そうか、まあ、いわゆる坊主めくりですよね。なるほど、はいはい、というのが坊主めくりですね。わかりました、はい、さあポイントの途中経過でございますが、森田さん4ポイント、松岡さん5ポイント、so、Mr. Morita has 4 points, Ms. Matsuoka has 5, Mr. Tokiyu has 4, and Mr. Sugiyama has 2 points. 今はね、でもこれあっさり抜かれるってことだから、最後そうですね。Well, because of this game, the final score could change completely. 順番をブルソルジャンケンで決めてください。And they will decide the order by playing rock, paper, scissors. ブルソルジャンケン、ブルソルジャンケン、ブルソルジャンケン。They said Brave Souls, Rock, Paper, Scissors, so he was playing around with the song. So we'll be starting with Ms. Matsuoka. つに分かれてる山が。それでもいいです。まあ、どれかか。せーの、じゃん。お、So this is a Squire card. 恐怖の存在しない戦いなどない。イエイ。はい、But it's a squire card, she gets to keep it. じゃあ引かせていただきます。こちら、ザン。お、自分だ。僕らは友達だからだ。And this is also a squire card, so he gets to keep it. さあ、私、ここ行きましょう。ベン。チャンピオン！お前がんのかい！回復してきました！おいおいおい、ちょっと待ってくれ！かぶせに行きましたね。言わなきゃいけないの。入ってる入ってる。オーラーな本人。すいません。ボス出たらどうする？誰がやるの？もう一回。もう一回。松岡さん、すいません。じゃじゃーん。円楽も可愛くしてみました。And that is a princess card。これも姫ですけど、あ、もう一回引ける。もう一回引ける。ああ、そうか。山がないからね。そう、山がないから。行きます。こちら。お。じゃじゃーん。This is again a squire card. 私欲のために剣を振るうのはこれが初めてだ。そして最後にすると誓おう。So with the princess card, you can normally take the cards that have been put to the side, but there's no pile so far, so that's why he was able to take pick another card. どれ一つだって欠けちゃいけねえ。全部まとめて、俺の力だ。And this is another squire card.でございます。はい、さあさあさあ。せーの、じゃん。お、お。今年はダラマ落としでパーッと盛り上がろうぜ。おお。We have another squire card。こう順当に。順当ですね。うん、ボーズ固まってんじゃない。やだな。固まってる。急な一角でしょ。うん。急な一角が来る。急な一角が来るのこれ。あ、なるほど。行かせていただきます。はい。はい。ザン。おっと。奇跡だろうと何だろうと起きてることが全てだ。We have another squire card. やらしい。みんな入ってますね。やないかするやないかするやないかする。何枚入ってんのね。こちら行きますよ。はい。そろそろ出てもおかしくない。じゃじゃーん。お、And another squire card. 姿は変わってもクイーンシーの誇りは決して変わらない。イエーイ。よかった。これ本当に後から出てくるよこれ。ね、あれこれ。怖っ。お、どうなるんだ。怖っ。突如の。え？え？お。やばい。黒崎一郎。死神代行だ。おお。やばい。And they know the squire cards。みんなセリフが。これはこれは。怖いよ。全く出まへんな。これ急に全部なくすよ。出まへんな。出るかな。出まへんな。誰ジャンプでしたの。危ない危ない。せーの。おーやばい。僕はクイーンシーだ。フォローやアランカルを助けることはできない。And they know the squire card。この辺やめようか。さあ、杉山くん。杉山くん。はい、あ、そっか、僕ですね。はい、はい、いや、させていただきます。うん、どうだ。向こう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 だよ。はい。必ずこの手で仕留める。それが私の意志だ。And another squire card。出ないな。これそろそろ来ますよ。まあマジで。さすがに来るよ。どういう分け方？No monk cards have appeared yet, so they're getting a bit worried. これ行こう。行きます。せーの、見てない。じゃん。And we have a monk card. 覚えとけ。てめえを殺す男ならだ。山さん。This means that he has to give up all his cards.
and put them to the side. And we have another monk card. Namonaki kende, namonaki jūji, washi wo koroseru to omou ka ne? あ、松岡さん、総取りありえる。ありえる。ラスト一周です。やばい。ボーズ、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 ラスト一周ですよ。ボーズ。ああ。感じるんだ。俺の力の全部を。This is quite a card。まだまだまだですよ。あ、そうか。姫の時、総取り。姫の時だから。姫取ったら。姫取ったらですから。すごいぞ。ボーズ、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 ボーズ。And he got a monk card. わしのものじゃ。もう一周。もう一周。これラストですからね。次ラスト。お気合いさんで終わりですよ。これえ？引いて大丈夫です。これでじゃあ俺が今引いたらもう姫なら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 。これじゃないかと思いますよ。いきますよ。運命の。さあどうだと。And it's a princess card。綺麗な夕日だね。そうだね。そうだね。全部。そうか。これはこれ。Which means he gets to keep all the cards that was set on the side. 赤ぞえ。悔しい。ああそうか。もう一回ボス。これ枚数関係あるんですか？マイナポイントですから。すごいポイントですよ。いいな。沖合さんまでですか。あ、そうか。僕沖合です。引いたところでなんか。ここでね変わるかも。変わるかもしれない。どんどんだ。じゃあとの。あはい。はい。悪いけれどこの状況を無関係だと投げ出せるほど僕は死神を信用していないんでね。ああ、ありがとうございます。That's another spy card。一人勝ちっていう状況なんでしょうか。ブリーチの風って涼しいんだね。あーっと感じ悪いコメントも来た。いやすごいですね、はい。これすごいね。すごいですね。いやーすごい。持ってる。一生懸命当てた3ポイントはあっさり抜かれた。わーはい、ということで、はい、え枚数？はい。枚数。ましょう。それぞれの枚数。はい、1、2、3、4、5、6、7、8。9、10、感じ悪いよ。11、10、あ、12枚もある。 So he has 12 cards. お客さんが1。 Mr. K has 1。 1枚の顔です。はい、松岡さんが、私は4枚です。2、3、4。松岡 has 4。 そして杉さんは、 Mr. 杉山 has 0。 マリクさん、ハンドパワーが0でございます。0かい。いやさすがです。ご苦労様です。持ってるね。持ってます。はい、ってことはこれ来ましたか。どう考えても、まあそうですね、順調集計が、はい、集計はどうする、集計する必要があるのかというぐらい。集計しなくても。 Miss Marita is saying, is there any point in doing a tally of the scores? 手書きのコンピューター、はい、森田さんが16ポイントで優勝です。 16 points, which means he's the winner. その後松岡さんが9ポイントでしたね。2じゃダメなんだよ。松岡 has 9 points。 2じゃダメなんだよ。お客さんが5ポイント、杉山さんが2ポイント。 Mr. Kiyo has 5 points, Mr. 杉山 has 2。 さあということで優勝した森田さんには、もう2は、プレゼントですね。そうだ、何だろう、最高のプレゼントがございます。 So we're going to see what present Mr. Marita is receiving。 こちらをご覧ください、どうぞ。え、何、え、また無駄な金使って。なんだ、誰だよ。嘘だろ。誰なんだよ。何これ、これさ、え、あら、サンタさんだ。何だこれ。何なんだ、えファイヤーバード。ファイヤーバード。サンタは東京の住宅ですからさ。なんやこれ。すごいな。あ、まさか。サンタ合体。ファイヤーバード。え？焼き鳥これ。焼き鳥製造機？焼き鳥。If you're confused about what just happened, you're not the only one. すごい。いいじゃん。
So Mr. Morita has won a yakitori machine, which is skewered chicken, so he can make skewered chicken with it. Miss Morita is impressed with the quality of, of the video that we just saw. He's saying that you must have used a lot of money for this. 映像作るの。確かに確かに。本当に。いや、おめでとうございます。ありがとうございます。いただきます。ファイヤーバードでございます。ありがとうございました。ということで以上、ブレソルめくりでございました。That's the end of the Brave Souls Card Game. ブレソルアップデート情報です。はい。はい。はい、ということでここからはこちらのコーナーです。ブレソルアップデート情報。アップデートニュース。はい、ここからはブレソルに関するさまざまなお知らせでございます。はい、まずはアップデート情報からお伝えします。はい、こちらです。12月26日から12月31日までグループバトルのナイトメア、Nightmare difficulty will be available in Guild Quest. 10月に追加したベリーハード難易度も続々とクリアしていただける。 So many players have already been clearing the very hard difficulty, so we wanted to add this new difficulty for a limited time. 難易度を追加します。ベリーハードよりも獲得できるスコアも増加するため、 So the score you can get in Nightmare will be higher than in the very hard difficulty. 最高難易度にぜひ挑戦してクリアや獲得スコアの更新を目指してみてください。 So try and improve on your best score. 攻略に役立つ情報のお知らせです。グループバトルにおけるキャラクターアクセサリーリンクの使用率が、 So we have actually collected information regarding the most used characters, accessories and character links in Guild Quest. So first, here's the top three most used characters and their sets for the melee Arrancar Killer Week. Next, here are the top three most used characters and their sets for the ranged No Affiliation Killer Week. ぜひ参考にしてみてください。はい、続いて今後のアップデート情報です。まずは1月に実施予定のこちらのスタッフです。1月5日から1月16日まで限界討伐クエストの特別版の開催を予定しております。特別版では特定のマップ踏破での指令報酬が増加するなど、まだ限界討伐クエストを遊んだことがない人も挑戦しやすくなっていますよ。 Also, さらにマップ20以降は The enemies up until stage 6 will be weaker, so it will be easier for newer players to complete. And also, the level of enemies from stage 20 onwards will actually be increased, making it a great challenge for those who have obtained the rainbow badge. また来年1月12日、ストーリー本編に千年決戦編を追加します。We will also be updating the story mode to include the Thousand Year Blood War arc. いつでも読むことができるようになり、アニメを思い出したり振り返ることができます。今回は Although we're starting with part 14, we are planning on continuing adding parts at a future date. はい、そして続きましてはこちら。リンクスロットを3つ同時に強化できる強化が追加されます。これにより3つあったリンクスロットを個別に強化する手間がなくなり、キャラクター育成がより行いやすくなります。続きまして、所属ボーナス機能の追加についてです。所属ボーナスは所属している星6キャラクターの所属を集計し、その合計が一定数に達するごとに手持ちの星6キャラクターのパラメータが上昇する新機能となります。はいはい、いろいろなキャラクターを所持することで、so、手持ちキャラクターを強くすることができるようになります。 So the more characters in each affiliation you have, the better. はい、はい、皆さんありがとうございます。では続いてはこちらです。ブレソルニュース2。 Next up, Brave Souls News 2 でございますね。いい発音だ。はい、ですよ。番組前半でもお伝えしましたガチャの情報です。So, we'll be talking a bit more about the new summons. 千年決戦編2024バージョンが12月30日、So, Orihime Ichigo and Yuhabaha will be appearing in the New Year Special Thousand Year Blood War Scene Summons Unveil on the 30th of December. こちらのガチャは新キャラを含むピックアップキャラ12体のみが、Now there are only 12 characters in total that you'll be able to get from this summons. So on the steps that where you can get a 5-star character, you'll be guaranteed one of the 12 characters from this banner.
Also, steps 25 and 50 of the timestamp steps summons will guarantee you a choose a new character ticket. We also have the New Year 2024 choose a 6-star summons, where you can get one of 10 characters chosen by you. 黒崎いちご7周年記念バージョンや筆谷藤四郎パーティータイムバージョンなど人気のキャラから推しを見つけてみてください。はい、続いてこちらでございます。12月31日16時からイベント We also have the Inca's Blackest Night event. ポイントを貯めて報酬を獲得するイベントで2024年を記念した星4アクセサリー We'll also have a new accessory which you can get from this event 獲得できます。 And there will also be other rewards。はいはい、続いて新春キャンペーン第1弾のお知らせです。期間限定指令や今からの年末年始プレゼントで盛りだくさんの内容となっています。 There will be limited time orders, a present from Con, and more. ブレスで年末年始を満喫してください。また12月1日から行われている Also, from the 1st of December, we've been holding the beginner's campaign so you can get more friend points while this campaign is available. 新規ユーザー、カムバックユーザーの対象にしたプレゼントキャンペーンも開催中なのでぜひログインしてください。はい、続いてはブレソル年末年始キャンペーンの情報です。ブレソル年末年始キャンペーン We also have the Brave Souls End of Year campaign where you can get points and join the raffle for a chance to be one of 500 winners to win amazing prizes such as a PlayStation 5. Check details of the campaign on the Brave Souls official social media accounts. Next up, we'll be holding the End of Year Quest Challenge. Round 1 will start from the 26th of December. Post screenshots, videos or advice of certain quests on social media Media to get rewards. クエストを攻略するためのアドバイスなどを SNS に投稿してアイテムをゲットしましょう。また必殺技の極意を also holding a video contest where you can win a rainbow special move source. 詳細は26日の Be sure to check the details that will be released on the 26th, both in-game and on our social media accounts. はい、ということで以上アップデート情報ブレソルニュース2でございました。さあここで、皆さんからのポストをご紹介いたします。 We're going to read out some more of your comments. 杉山さんからいきましょう、はい、ご紹介させていただきます。メイさんからいただきました。ありがとうございます。挽回生放送、生放送をやってくださることが最高のクリスマスプレゼントです。ありがとうございます。メリークリスマス。 Having this live stream is the best Christmas present I could ask for. Thank you. 頑張ってプレイしている松岡さん、かわいすぎ。I thought that seeing Matsuoka, Miss Matsuoka playing was very cute. ご紹介しましょう。リックさん、ありがとうございます。ブレソルは7年以上ずっと遊んでいます。一生プレイし続けたいです。今回も楽しい生放送で挽回をありがとう。 I've been playing Brave Souls for over 7 years and I want to keep on playing. Thank you for this live stream. And hope you have a good Christmas. 最後こちらです。ダークさんからいただきました。ありがとうございます。生放送で声優さんたちが楽しそうにブレソルをプレイしたり一緒に盛り上がって楽しい時間を過ごすことを見るのがこちらも楽しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。made me have fun as well. If we read out your comment, you will win a Brave Souls original magnet set. Thank you for all your posts. はい、じゃあここからですね、ブレソルユーザーの皆さんに素敵なプレゼントが当たるブレソル宝くじの後半戦でございます。 So let's read out the next winning lottery number of the Brave Souls Lottery. 前半で一つの当選番号が決まりましたが、もう一つの当選番号を決定していきたいと思います。ユーザー ID をですね、当選番号として使用しますので、皆さんゲームの ID こちらを持ってください。よろしくお願いします。 Make sure you've checked your player ID. はい、こちらパネルでね、See if you won or not. So the number that we announced before is the number you see on screen now. でございますね、9861761ということでございまして、あとはもうね、下何桁というところで、まあ礼儀が変わってきますんで、そうですね、はい、そこはご覧いただければと思いますよ。はい、はい、じゃあそれではですね、2つ目の当選番号はこちらのお二人に決めていただきたいと思います。森田さん、松岡さん、すごい綺麗だね。
So the next lottery number will be chosen by these two. キラキラ。行ってます行ってます。あれ始まってるもん。現場の森田です。現場の松岡です。メリークリスマス。Again, they're pretending that they're on the news and that they're reporting from a separate location. こちらの現場からですね、2人目の当選者、2つ目の当選番号を発表していきたいと思います。紹介しましょう。それじゃあ松岡さん。So they're going to read out each digit of the second winning lottery number. 近いところね。わかりやすいところで。これもなの。クックから。クックから。クックから行きましょう。So the first number is 3番です。3番。ありがとうございます。受け止めの数字は3ですね。はい、ありがとうございます。続いて、はい、じゃあ次も行ってみましょうかね。2桁目の数字をお願いします。どうしましょうかね。どうでしょう。あ、でもこっちにもある。いっぱいあるよ。悩ましいね。ありますね。どれ選んでいただいてもいいですよ。いっぱいあります、いっぱいあります。どうしますか。どれがいいですか。え、僕的にはなんかこの辺が影に隠れてるやつがひっそりいましたね。ひっそりいたんで開けましょう。はい、開けましょうか。はいはいはい、お願いしますよ。では、はい、さあ2桁目の数字は Next number is 4番。4番、はい、4番、ありがとうございます。4番です。どんどん行きましょう。3、4と来まして、じゃあ次の番号で霊玉50個ですね。そうですね。次行きましょう。So if you get the next number as well, you will get 50 spirit orbs。 真ん中ですからね。ついてるので、よいしょ。はい、真ん中ですからね。出してみましょう。しかしいろんなオーナメントがあるんですな、最近。あったあった。で、切らないように。3桁目の数字は何でしょう。痛い。ですか。2番です。2番。 Next number is 2、はい、ありがとうございます。ここまでが一致した方には5等の霊玉50個をプレゼントいたします。 So if you got these 3 numbers, if they were the last 3 digits of your player ID, you've won 50 spirit orbs. If you get the next number as well, you will get 100 spirit orbs. どうしますかね、これ。3、4、2と来てますね。こっち側今来ましたらね、そっち側ちょっと行ってみましょうか。4桁目の数字は何なんでしょうか。あ、それこれどう。いいじゃないですか。はい、青い行ってみましょうか。若干惜しいので巻き目で行ってほしいんですけど、ね、はい、誰もが思ってますけどね。めっちゃ押してますもんね。すいませんね。よし、じゃあじゃん。はい、来た。1、うん、違う、7。違う、7か。This number is 7。難しいぜ、はい、さあ、下4桁目の数字は7ということで、はい、ここまでが一致した方には4等の霊玉100個をプレゼントします。 So if you've got these 4 numbers, you've won 100 spirit orbs。じゃあ次は僕は5桁目になるわけですね。お願いします。5桁目ですか。わかりました。そしたらこれいきます。はい、これ長いやつね。長いやつ、ダダーン。よいしょ、あるかな。よいしょ、なんだこれは。1番です。 Next number is 1。 さあ、ここまで一致した方には3等のなんと霊玉300個をプレゼントします。おめでとうございます。ありがとうございます。 If you got all these 1、 5桁目いきましょうか。次が500個目で、もうこれですよ。 The next 1、 You'll get 500 spirit orbs。ましたからね。3、4、2、7、1と来てますけども、はい、こちらです。お、Next number is 4。 4番です。下6桁目の数字は4。 4番です。ここまでが1番目には2等の霊玉500個。おめでとうございます。 So you get 500 spirit orbs if you got the numbers so far。 そしてラストかな。はい、ラスト。そして最後はですね、7桁目の数字は、はい、これが最後。 And the last number、 全て揃うと霊玉3000個ですね。3000個を決める最後の番号、何番でしょうか。こちらでございましょう。3番。メリークリスマス。はい、ここまでが一致した方には1等の霊玉3000個をプレゼントします。おめでとうございます。 Congratulations to those who got those numbers。はい、あ、ありがとうございます、はい、お客さん。というわけで、下1桁目から3427143というね、数字が2つ目の当選番号という。 So the second winning number is the one shown on screen。 これでね、2つの当選番号が決まりました。はい、改めて ID の確認よろしくお願いします。 Make sure to check your player ID if you haven't already。 松岡さんもね、森田さん、あ、おかえりなさい。遠かった、遠かった、遠かった。 They're saying that it was very far where they just came from。 寒かった、松岡さん、大丈夫ですか。大丈夫です。え、それではですね、もう1つの当選番号を発表いたしたいと思います。He's saying that the next lottery number is, but they've already announced both winning lottery numbers. 今こう帰ってくるときに、
もう一個番号が起こってて、あら、多分なんかリハとかで使うはずだったんでしょうかね。He's saying that でもせっかく書いてあるんで、There was a third number? So, might as well show it. はい、7591255 So the number shown on this piece of paper 7591255 いいんですかディレクターが急に止めましたけど、いや止めました、びっくりした。どこれ、 So the director seems to be stopping Mr. Morita, but apparently it's okay. Apparently it's okay. So yeah, this is our third lottery number. So if you've got these numbers, you will win Spirit Orbs. 当然ながら、これ他の桁もありますので。So just like with the previous two winning numbers, if the last three, four, five, six, and seven numbers of your player ID match, you will win a certain number amount of Spirit Orbs. So if you've got the last three, you will win 50. If you've got the last four, you will win 100. If you've got the last five, you win 300. Last six, 500 Spirit Orbs. And if you've got all seven, then you will win 3,000 Spirit Orbs. 500個。そして7591255の方が3000個、おめでとうございます。メリークリスマス。すごいな。あると。いや、無駄にしちゃいけないよね。いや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 。無駄にしちゃいけない。無駄にしちゃいけない。はい。はい。皆さんのご了承で。はい。拾ってきました。ただね、当選しなかった方もですね、エントリーしていれば20個もらえますよね。So as long as you've entered this campaign, you will get 20 Spirit Orbs. ブレソル宝くじ2023当選番号発表でございました。And that's the end of the segment. はい、お送りしてまいりました。ブリッジブレイブソウルズ挽回生放送2023クリスマス大感謝祭スペシャル生放送でございますが、So this live stream is coming to an end.はい、ということでございまして、はい、ねえ、さあトレンド入りはしたのでしょうか。どうなんだろう。そうですよね。そういえばすっかり忘れてた、うん、えしなかった。あら、そうなんだ。そんなはずないよ。そんなはずない。まあクリスマスイブね、皆さん忙しいですからね、イベントごとやってますからね。確かに後で見ようっていう方もいらっしゃるかもしれませんね。ぶつける日を間違ったってことだ。ほらなるほど。はい、初めてですね、こんなことはね。So, unfortunately, we didn't enter extrans. スタッフ、キャストともに会議を。Mr. Morita is saying that the staff will need to have a meeting about this after the live stream ends. サンタってすごいですよね。ちょっと強敵が、強敵すぎましたね。サンタパワーは焼き鳥マシンの力。I'm saying that Mr. Santa Claus has great power, but Mr. Okiya is saying that he already gave himself up to make that yakitori machine. Mr. Morita is asking the staff to buy him some chicken and onions, or he won't be able to make his skewered chicken. さすがにいいだろう。何を？何をって、いや皆さんに焼き鳥を焼く機会をプレゼントじゃないですよ。So Mr. Hirai is saying that we will still give a present, and the guests are wondering, oh, is this present for us? But it's not for the guests. It will be for the players, of course. クリスマスプレゼントとしまして、ガチャチケットをプレゼントしたいと思います。So we'll be giving a summons ticket as a present. 後日、配布されますんで、ちょっとお待ちください。This will be handed out later, at a later date. Apparently, chat is saying that we have entered trends, so they're just double checking just to be sure. わたわたしてます。しばらくお待ちください。個人的なやつで、So it wasn't actual trends, but just the user trends, so the trends that you see on your own screen. So unfortunately, we did not enter trends. はい、ということでございまして、大変盛り上がりましたけども、じゃあ皆さんに感想を順番に聞いていきたいと思います。So let's ask each guest what they thought of today's live stream. いや、今回もすごく楽しかったです。相変わらず僕ゲーム弱いんで最下位でしたが、でもなんかみんなでね、ワイワイこうやって盛り上げて年末楽しかったんで、すごく良かったですね。He said he had a very fun time. He's not very good at the game, but playing with the other guests, he had a very fun time.
and he hopes that everyone will watch the next core of Bleach next year. Thank you so much for supporting Bleach and Brave Souls this year. So she was very happy that she was invited on such a special night, Christmas Eve. She's also a bit disappointed that she was second in the game that we played before, but she had so much time, so much fun playing with the other guests and reading all your comments. Thank you for all your support this year. He hopes that this live stream will give you more energy for the rest of the year, and you look forward to next year and the next core as well. We hope you look forward to the next core. ということなんで、来年もですね、皆さんこのブリーチブレイブソウルズ楽しみにしていただきたいと思います。So、今年も一年ありがとうございました。Continue to support Brave Souls in the new year. ありがとうございました。はい、ご覧の皆さんもね、長い時間お付き合いありがとうございます。これからもね、ブリーチブレイブソウルズよろしくお願いします。お願いします。さあ、最後はですね、森田さんの挽回で。So to end this live stream, we will end with Mr. Morita's 挽回。挽回で締めていただきたいなと思ってます。年忘れ挽回。挽回で。しっかりと言っていただきわかりました、はい、お任せしますから、はい、うん、かしこまりました、はい、ではですね、皆さんもぜひコメントで挽回をしてください。 So make sure to comment 挽回 at the same time as Mr. Morita says it to join in. 千代田線はやめてください。千代田線はやめてくださいね。それではいきます。本当に今年も1年どうもありがとうございました。 Thank you for everything this year. せーの、挽回。じゃねー。 Thanks for watching everyone. Happy holidays.